nong zangsak hi. Silh le ten ding nong guan hi. Silh le ten ding nong guan hi. Ka sabuai tungah nong lui hi. Ka sapna khempeuh nong cingsak hi. Topa hih zah kei nong phawk ding, kei in kua hi leltak ka hiam? Kumpi lian bel pan kei nong itna. Mitmuh thupha hang bek hi lo. Mitmuh thupha hang bek hi kei. Na hoihna kiciangtan thei kei. Na hoihna kiciangtan thei kei. Kamgen zawh loh tampi om lai hi. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ten cin zo kei, ka kammal ten zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdam la san kong phat hi. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei ing. A tawntungin nang kei tung na hoih hi. Zingsang ni thak khuavak pha. Zingsang ni thak khuavak pha. Sun le zan hun hoih hun manpha. Sun le zan hun hoih hun manpha. Nisim nong musak nong zangsak hi. Silh le ten ding nong guan hi. Ka sabuai tungah nong lui hi. Ka sapna khempeuh nong cingsak hi. Topa hih zah kei nong phawk. Kei in kua hi leltak ka hiam? Kei in kua hi leltak ka hiam? Kumpi lian bel pan kei nong Kumpi lian bel pan kei nong itna. Mitmuh thupha hang bek hi lo. Mitmuh thupha hang bek hi. Na hoihna kiciangtan thei kei. Na hoihna kiciangtan thei kei. Kamgen zawh loh tampi om lai. Kamgen zawh loh tampi om lai hi. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ten cin zo kei, ka kammal ten zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdam la san kong phat hi. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei ing. A tawntungin nang kei tung na hoih hi. Hauhna tawh lei thei hi lo. Hauhna tawh lei thei hi lo. Dik ding huih siangtho nong pia hi. Khuatui nitakte zong nong pia hi. Haksatna ka thuak hun ciang, na hoihna a kiam hi tuan lo. Na hoihna a thuk. Hi tuni na Topa nong itna, zani tuni kikhel lo. Haksatna i thuak laitak nangawn in zong it tawntung tua i Pasian. Topa hih zah kei nong phawk ding. I khut siangthote lamto sa in Topa tuni. It tak lopi Topa kei nong it. Topa nangman nong phawk ahih ciang nong lamsang Topa nangmah na hi ci Topa liansak khawm ding. Mitmuh thupha hang bek hi kei. Na hoihna kiciangtan thei kei. Lo hi Topa. Zani tuni nong itna kikhel lai hi. Oh, kote hoih mana kici lo. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna Topa, mitmuh thuphate hang bek hi kei Topa. Lungdamna khitui ten cin zo kei, ka kammal ten zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdam la san kong phat hi. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei ing. A tawntung kammal ten zong cim zo kei. Ka kha tawh lungdam la sang kong phat hi. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei in, a tawntungin na kei tung na hoih hi. Na hoih hi, Topa kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ten cim zo kei, ka kammal ten zong cim zo kei. Ka kha tawh lungdam la sang kong phat hi. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei in, a tawntungin na kei tung na hoih hi. A hoih Pasian, tuni nangmah kong liansak uh. Pau phatna biakpiakna sung nangmah nong kithuahpih ngiat in la, hih mun ah ding khia na tate hi zongin, nangmah phatna biakpiakna nei ngang kalsuan khia na tate mimal kim khat ciat, tuni in Topa na hoihna tawh hong lawng in la, khatvei na maipha musak in ci-in na hehpihna kong ngen uh hi. Jesu min suang kiam tung ngen pa nei kong biak Topa ka Pasian. Amen. Tuni in innkuan nipi kal ahi mah bangin mate, tuni in i sanggamte sung pan ahi zong, i nu i pa ahi zongin khatpeuh natna haksatna thuakin mate, zato in bangah om hileh, tuni in suakta tak ahi munah Pasian min phat thei lo ding i hih manin innkuan in la sakhawm leng buaina om nawn lo. Amen. Innkuan in la sakhawm leng buaina om nawn lo ci-in Pasian min phat tawi khawm ni. Lamdang lua aw, lamdang lua sang. Lamdang lua aw, lamdang lua sang. Liangvai kei a ding. Dahna khitui hong nul siang ta, nuamna vive dim ta. Nuamna vive dim ta. Hong itna tel semsem leng. Hong itna tel semsem leng. Nuamna khitui hong luang. Leitung hauhna sang manpha zaw. Nuamna kei a hi ta. Aw Jesu, a Kha Siangtho hong leng Jesu, innkuan sung hong om ciang, nu le pa'n zong la sa khawm ta, tate zong hong lam ta. Innkuan in la sa khawm leng buaina la om nawn lo. Thangvan lau Kha Siangtho hong leng. Thangvan lau Kha Siangtho hong leng. Zogam hong phong ding hi. Zogam hong phong ding hi. Vangliatna dimna khut tawh. Tuai lai teng hong man ta. Tuai lai teng hong man ta. En ven hia lai khangnote biakinn ah hong lam ta. Khangnote biakinn ah hong lam ta. Hun khat lai-a a mangthangsa i tate ai vel le. Aw Jesu, a Kha Siangtho hong leng Jesu. Jesu, a Kha Siangtho hong leng. Innkuan sung hong om ciang. Innkuan sung hong om ciang. Nu le pa'n zong la sa khawm ta, tate zong hong lam ta. Tate zong hong lam ta. Innkuan in la sa khawm leng buaina la om nawn lo. Kitot kiselna om nawn lo. Kitot kiselna om nawn lo. Nuamna vive dim ta. Nuamna vive dim ta. Nupa kal zong hong nuam semsem. Kha sungah bual khawm leng. Nu le tate masuanin biakinn lam pai khawm ta. Biakinn lam pai khawm. Kiten kum la hong tam semsem, ngaihmel a hoih semsem. Aw Jesu, a Kha Siangtho hong leng Jesu. Jesu, a Kha Siangtho hong leng Jesu. Innkuan sung hong om ciang. Nu le pa'n zong la sa khawm ta, tate zong hong lam ta. Tate zong hong lam ta. Innkuan in la sa khawm leng buaina la om nawn lo. Buaina la om nawn lo. Kitot kiselna om nawn lo. Kitot kiselna. Nuamna vive dim ta. Vive dim ta. Nupa kal zong hong. Kha sung kibual khawm leng. Tu le tate masuanin biakinn lam pai khawm ta. Biakinn lam pai khawm ta. Kiten kum la hong tam semsem, ngaihmel a hoih semsem. Ngaihmel a hoih semsem. Aw Jesu, a Kha Siangtho hong leng Jesu, innkuan sung hong om ciang. Kha Siangtho hong leng Jesu. Aw Jesu, Kha Siangtho hong leng Jesu. Innkuan sung hong leng. Nu le pan zong la sa khawm ta, tate zong hong lam ta. Tate zong hong lam ta. Innkuan in la sa khawm leng, buaina la om nawn lo. Hun hoih hun nuam hong musak. Hun hoih hun nuam hong musak. Hun kilawm hong ngahsak. Hun manpha sung hong tonpih ka Topa. Hong tonpih ka Topa. Zum le hiam panin hong kem, lauhuaina pan hong kem. Lauhuaina pan hong kem. Cidam takin a min pha ka lawm. A min pha ka lawm. Lungdam sing hun pha sungah ka Topa'n lam hong pi. Na si pha tawh hong naisak hi. Na ngomna peuh lungnopna ka nunna bang nei dong itna kisung ah nei bangin lungdam hen. Halleluiah, a min thang hen. Zil le ten an le tui dawn nisim hong sing hong a bei thei lo hehpihna thupha. Hehpihna thupha. Ka kha ding zong hong lut. Ka kha ding thu le la tawh hong vak. Thu le la tawh hong vak. Hih ci bangin hong luang a thupha. Hih ci bangin hong luang a thupha. Lungdam sing hun pha sungah ka Topa'n lam hong pi. Na si pha tawh hong naisak hi. Na ngomna peuh lungnopna ka nunna bang nei dong itna kei sungah nei bangin lungdam hen. Halleluiah, a min thang. Lo no hing silsial bangin, unok pakpal bangin. Silsial bangin, unok pakpal bangin, ka nuntakna hong no suaksak zen. Pahtawi dingin kilawm pen, phat dingin zong hoih pen, ka kha tha hong dim zel, hong dim zel. Lungdam sing hun pha sungah. Lungdam sing hun pha sungah ka Topa'n lam hong pi. Na si pha tawh hong naisak hi. Na si pha tawh hong naisak hi. Na ngomna peuh lungnopna ka nunna bang nei dong itna kei sungah mei bangin lungdam hen. Halleluiah, a min Ka lungmuanna khat om, lau ken ka ta aw ci. Ka lungmuanna khat om, lau ken ka ta aw ci. Hong thapia aw nem khat ka sa. Lau ken la lungkia ken. Na mai-ah gualzawhna in hong ngak cih tel inla lau kei in. Hong ngak cih tel inla lau kei in. Lau peuhmah ken ka ta. Lau peuhmah ken ka ta aw. Vangliatna khempeuh kong pia zo. Vangliatna khempeuh kong pia zo. Kei na hong up leh keima bawl sang lian zo. Keima bawl sang lian zo. Na bawl thei ding uh hi, ka kammalte nung kik lo. Kha Siangtho in hong sawl, Topa minthanna ding. Topa minthanna ding. Na khutte tung vangliatna kong koih. Na mukte hong lawng in. Ka thu le ka kammalte kong koihsak khin zo hi, lau kei. Lau peuhmah ken ka ta aw. Vangliatna khempeuh kong pia zo. Kei na hong up leh keima bawl sang lian zo. Na bawl thei ding uh hi, ka kammalte nung kik lo. Na guallelhna la gualzawhna tawh na tawn ding. Gualzawhna tawh na tawn ding. Thahat inla hang in hong ci. Thahat inla hang in hong ci. Lau ken la lungkia ken. Lau ken la lungkia ken. Na mai-ah gualzawhna in hong ngak cih tel inla lau kei in. Hong ngak cih tel inla lau kei in. Lau peuhmah ken ka ta. Lau peuhmah ken ka ta. Vangliatna khempeuh kong pia zo. Kei na hong up leh keima bawl sang lian zo. Na bawl thei ding uh hi, ka Lau peuhmah ken ka ta aw. Lau peuhmah ken ka ta aw. Vangliatna khempeuh kong piah zong, kei na hong up leh, keima bawl sang lian zong na bawl thei ding uh hi, ka kammalte lungkik lo. Amen. Tua kikhel ngei lo Pasian liansak khawm in ah, i leitung mitte si in ah, liatna khempeuh Topa nangmah kong pia hi. A sangpenna munah Topa nangmah kong koih hi. Ka hoihna, kei kina kicinna om kei Topa, tuni nangmah kong liansak hi, ci-in ah Topa pahtawi khawm ding hi hang. Ute naute, tuni in ah eite hoih manin hong it ding hi leh it tak lo. Ei sangah hoih zaw mi tampi om hi. Ei sangin a pil zaw mi tampi, a siam zaw mi tampi om hi. Ahi zongin nang cih theihna ngen loin tuni in ah a niam pen a i om laitakin zong hong mu Pasian hi a, a niam penna munah, a mial penna munah i om laitakin zong eite hong phawk tawntung i Pasian hi. Tua ahih manin ah tuni in ah lungsim khempeuh sungkhia in, Topa aw, lungdam ing. Pa aw, nangmah kong liansak hi. Jesu aw, ken nang hong it lua ing, ci-in ah Topa liansak khawm ding hi hang. I itnate pulak ding hi hang. Tuni in ah Topa aw, ken nang hong it ing, a ci thei dingin mimal kim khat ciat Topa in thupha hong pia ta hen. Pa aw, tuni in nangmah kong it uh hi, nangmah kong liansak uh hi. Phatna biakpiaknate khempeuh nangmah hong pia ung e Topa. A sangpenna munah nangmah hong koih ung Topa, nangmah kong liansak uh hi. Na tate lungtang sungah nangmah hong lian pen ta in. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Hong it ing Jesu, hong it ing Jesu, kong itna nisimin khang semsem hi. Ken bang thupi ka sak penpen nong dot leh, hong it ing Jesu, nang zong kei nong it hi. Khatvei lai khut siangthote lamto sa in ah, hong it ing Jesu. Hong it ing Jesu. Amen. Jesu, nangmah kong it uh hi. Na tate lungtang sungah nangman mun hong la ta in Topa. Hong itna nisimin khang semsem hi. Ken bang thupi ka sak penpen nong dot leh, hong it ing Jesu, nang zong kei nong it hi. Hong it ing Jesu. Hong it ing Jesu, hong it ing Jesu, nong itna nisimin khang semsem hi. Ken bang thupi ka sak penpen nong dot leh, hong it ing Jesu, amen. Nong dot leh, hong it ing Jesu, nang zong kei nong it hi. Amen. Hong it ung Topa, nangmah kong liansak uh hi. Kham le gunten lei zo kei Topa, nong itna keute a dingin kicing hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Kham le gunten lei zo lo, pilna siamnaten cin zo lo cih na Pasian min phat khawm lai ni. Kham le gunten lei zo lo, siamna'n tel zo lo, man piak thei lo, lamdang nong itna lian. Bei hun kiam hun om ngei lo. Halleluiah. Bei hun kiam hun kei nong itna'n mong nei lo hi Topa. Kei nong itna'n mong nei lo. A hang om kei Topa, nong itna lamdang hi. Nong itna lamdang hi. Kham le gunte'n lei zo lo. Kham le gunte'n lei zo lo. Pilna siamna'n tel zo lo. Man piak thei lo. Lamdang nong itna lian. Bei hun kiam hun a nei ngei lo Topa nong itna. Ka lung a dam. Bei hun kiam hun om ngei lo. Keute nong itna in mong nei kei Topa. Mong nei lo. A hang om lo hong it tawntung ka Pasian, Topa lamdang hi. Tua hi ka nuntakna bulpi. Ka thahatna, ka thahatna, ka lametna hi. Nong itna deidan nei lo hi. Guptawm nei lo hi. A kicing itna tawh a kicing itna. Nong itna bala nei lo hi. Sala nei lo hi. Lamdang lua hi. Itna Pasian. Itna Pasian. Itna Pasian. Itna Pasian, tuni nangmah kong liansak uh hi. A sang penna munah nangmah hong koih ung ei Topa. Tuni-in phatna biakpiakna sungah nong kithuahpih manin Topa lungdam ing. Ka neih lai hunte ah zong nangmah nong kithuahpih inla, na zia bangin nong makaih ta in ci-in hun le vaite khempeuh na khut muanhuai sungah Jesu min suang ap-in thu hong ngen ung a, vanglian kong biak Topa ka Pasian. Halleluiah. Zani tuni a kikhel lo hong it Topa in tuni-in nang le kei i siamna i pilna hang hi loin, ama hoihna diktakna hong tangsakin, ama biakbuk ah hizah hong kaihkhop theih manin i Topa tungah lungdam thu i ko masa hi. Nang le kei suakta takin i om ding a, kumte zong bei sawm petmah ahih manin, tua hun sungin ah kum khat sung tawntungin ah Topa in hong cin hong kepna ahi zongin, i lametna ahi zongin, hong piaksa thuphate ahi zong den ciangin ah a gen ziahziah dingin ah kiging ciatin i lungsimte hih lai-ah khahkhia ding hi hang. A neu pen pan a lian pen dongin suakta takin i om ding a, dam lo a hong pai omte zong pulpit tungah diangkhia phangphang, diangkhia ziahziah leng mate, tua hi leh Topa'n damna hong pia ding hi. Panmun hong la khangnote, music tumte, a kuamah khempeuh kicing takin Topa in ah tu ciang dong hun hong zawhpih nakpi takin i lungdam hi. Lai Siangtho mun khat sim ning. Isaiah a lian 41, a neu 10. Nang hawmpih ka hih manin lau kei in, na Pasian ka hih manin lungkia kei in. Nang hong thakhauhsak in ka hong huh ding a, nang hong huh in ka hong honkhia ding hi. I simkhiatna kammal Topa'n a za a ngai mimal Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah thuzaksakna Tu-in ah thuzaksakna i pai ding a, pawlpi pan ahi zongin, numei lam pan ahi zong, khangno lam pan ahi zong, a banbanin zasak in ah, tua khit tak ciangin ah, Topa tungah lungdam a ko nuam, ka gen loh piang thei kei. Ka lungsim sungah kihih venvante hong khih kua ahi hiam? Diangto calcal ding hi hang ei guai. Pasian mai-ah deihtakin ah hih ding hangah i pu i pate in ah biahiang kum ci-in ah amau kum li ciang khat vei a na neih pen tu kum biahiang kum hi-in ah tun hong bei petmahna. Topa tungah, Pa aw, ka nuntakna sungah nong ompihnate lungdam ing. Nong ompih lai dingte November kha lawmlawm tungsakin ken bang hang nang tung lungdam ko lo ding ka hi hiam? Na kingaihsun vo. A vanvanin a sam ding hi hang, khutbetna tawh kimuak ding ni ei guai. Hong pai masa dingte khutbetna tawh muak ni ei, lungdam ei. Halleluiah. Halleluiah. Innkuan nipi kal hong muaksak i biak Pasian minthanna pahtawina tang ta hen. In tu kha le mai kha pen nasia takin ah innkuan nipi kal zang thei ding ahih manin a kuamah peuh biakpiakna ah hanciamin kihelin innkuan la pawl hong kisehte zong man lohnate cih dan khawng omsak lo zaw in ah Pasian phatna ah a neu a lian kiseh lo hangin ah mapang ciatin Topa phatna hanciam teng ni ci a kizawn hi hang. Topa in ah kalsim i thunget pawlpite in i nei ngei ahi, zani nuamtak kizo in, tua khit ciangin ah a kihel thei teng ci ni in ah zani in biakinn kim ah nin ci mai ni in ah tehte kho un kikhelna hangin ah i biakinnte nin in a om thei teng tawh siapate innkuan ahi zongin hong kihel, sia Cinnote innkuan ahi zongin hong kihel theite Topa in na gimna na tawlnate uh ah Topa in ah a zah nih zah thum thupha na sanna hong suaksak ngiat ta hen. Maikal ah i zawh nai loh hon khat om ahih manin tua tengah kizasak zel ding hang a, a man theite kuanin munin mutna a neite in hong pua unla, nin kaihna khawng maw, nin kangkui, tuate zong a omte hong pua in, plastic nin koih nading ahi zongin i neih leh zong pua in, biakinn i hah zelzel ding kisam sa ing. Bang hiam cih leh i hah kei leh khuahun kisia, i khuahunte i kikhel ahih manin ah, nin teng tam ciangin kangmei patau meite zong lauhuai ahih manin, nin themkhat tawh zong a lauhuai meite piang thei ahih manin i hah zelzel ding kisam ahi cih kipulak phapha hang. Tua khit ciang mai innkuan nipi a hun nei dingte zong hih tengah thu zaksakna kong zasak khin a, upa Paupau ahi zongin kihel dingte, amaute in nasia takin ah Topa kammal pulakna hong nei thei ding a manin kikhawm ding teng hanciamin kalsuan teng ni cih leh, tuni sermon pia ding sianginnpite zong hong kihel thei manin, Topa kammalte amau nasia takin hong pulak ding ahih manin thungetna ah phawk ding hi hang cih leh, tua lo phawk mangngilh khak a omte kinungzaksak kik ding hang a, mission biakinn a ding upna kamciamte zong Mose Mungno in zong hong piakkhiatnate hangin Topa in a lunggulh ahi a nakguhte zong senpi thei mengmeng nadingin Topa in a lawhcinna daupaina hong suaksak ngiat ta hen. Kamciam nei laite in zong tukum bei ma-in i piakzawh mengmeng nadingin, thungetna ah a pia nai, a piasaten phawk ding hang a, a pia nai lote zong hanciamin hong piakzawh nadingin thupha pia-in thungetsak ni cih leh pawlpi lam pan thu pulak ding tua teng hi inteh, Topa in tan thupha hong pia ta hen. Hello. Damtek hia? A kuamah ciat Jesu itna tawh na khut taklam uh hong len masa ing ei. Topa in ah a damkim tek dingin ah thupha hong pia dingin lamen ing. Tuni ko WF te November kha meeting ka na nei uh a, tua sungah thukhensatna tawmkhat kong zaksak ding om ahih manin ah tua teng hong zasak ding hi. A masa in ah November kha, tu kha kaltawpna November kha 28 ni, Saturday nitak ah WF te makaihna tawh hun gelna hong zasak masa ning. Chairperson hong sepsak dingin ah Nu Mah Nen Cing, sermon hong neihsak dingin ah Nu Niang Deih Kim, sumpi hong donsak dingin ah Nu Cin Hau le Nu Zam Nu. Tua ciangin sumpi ap dingin Nu Kuak, phatna biakpiakna hong makaihsak dingin Nu Nuam Kang, Nu Niang, Lunpi Nu maw, Nu Tum, Nu Nem No, Sianu Nu Cing Deih Nupi, ka lawmte no teng kikap kim pen uh teng ci ahih manin ah ko teng muanna lianpi tawh hong seh hi. Tua ahih manin hong pai kha lo ei om a leh, Nu Niangte, ahi zongin hong pai lo, a za kha lo Nu Nemte, a kuamah peuh in i kizaksak ciat ding, i group sungah zong khatvei hong suaksak lai ding hi, nasia mahmah ding hi. Tua ciangin ah lapawl hong saksak dingin Pa Go Mungte innkuan. Tua ciangin ah hopsawnna hong neihsak dingin innsung namtui sakdan ahi zongin, innsung siangtho sakdan cih ahi zongin, hih thulu tawh hopsawnna hong neihsak dingin ah Nu Niang Bawi, Lucy Niang Bawi, muanna lianpi tawh kiseh hi. Hih pen November kha 28 Saturday nitak maw, hun gelna, WF te makaihna tawh hun gelna hi. Bina ah, December kha 13 ZLCC WF Sunday ni hun gelna hong zasuksak lai ning. Hun chairperson hong sepsak dingin ah Nu Kim Bawi, Nu Kim Bawi, hunpi sermon hong neihsak dingin ah Siamah Kawi No, worship hong makaihsak dingin ah Nu Khawm Boih hi ding hi. Tua khit ciangin ah sumpi apna hong neihsak dingin Nu Kim No, Pa Hamit zi maw. Tua khit ciangin sumpi hong donsak dingin Nu Man, Kimpi Nu, Nu Niang, Nem Boih Nu maw, Saihlun Nu, Nu Tul Cing, amau teng thum in ah sumpi hong donsak ding hi. Tua khit ciangin ah nute thupha piakna le nute adingin thungetsakna hong neihsak dingin Reverend Sia Ginpi zahtakna lianpi tawh a cial i hi hi. Tua khit ciangin ah nek le dawn adingin ah thungetsakna hong neihsak dingin ah Upapipa Khuppi zahtakna tawh i cial hi. In hih December 13 ni hun gelna sungah makaite in ah, kum dangin zong a tuamtuam Lai Siangtho kidemna ahi zongin a tuamtuam gelna tampi kinei a, ahi zongin tukum ciangin ah i vak i ciahna hong lem mel loh tawh paulap in ah bangmah vaihawmna lian zong ka na gel zo kei uh a, ahi zongin a group in kikhen in ah la kidemna khat neisak limlim ni ci-in ah na gel na vaihawm veve ka hih manun ah, pawlpi mi nute maw, nute khempeuh a group in ah hong kikhen ding a, la kidemna nei ngeingai ding hi hang maw. Lasakna tawh Topa maipha zonna, Topa tungah lungdam kohna nei ziahziah ding hang a, tua group pen group thum hong kisuah ding a, tua group hong khensak dingin ah Nu Kim Bawi muanna lianpi tawh kiseh hi. Tua ciangin ah a la ding hong zonsak dingin Nu Nuam Kang muanna lianpi tawh kiseh hi. Tua khit ciangin ah hih la pen a kidem ding hi mawk ahih manin a khatna, nihna, thumna hong om leuleu ding ahih ciang, tua a khatna, nihna, thumnate pen letsong limci mahmah pia nuam i hih ciang, numeite sum tawh hileh kicing lo ding, tawm lo ding ahih ciangin mimal in ah huhna ngen in ah, kum dang a bangmah in ah piasak mai ni ci-in ka na kikupkup uh ciangin ah kong muan mahmah uh, nute in ah kong muan mahmah uh mi thum kong teelkhia uh a, tua mi thum tengin a khatna, nihna, thumna letsong hong piaksak dingin ah muanna lianpi tawh hong seh hi ung. Tuate in kua teng hiam cih leh, a khatna letsong hong piaksak dingin ah Pa Hamit Ten Kuan, om lo mate, Pa Hamit Ten Kuan muanna lianpi tawh kiseh hi. Tua ciangin a nihna letsong hong piaksak dingin ah Upa Pau Pau te innkuan muanna lianpi tawh kiseh hi. Tua ciangin a thumna letsong hong piaksak dingin ah Pa Lian Mamang te innkuan muanna lianpi tawh kiseh hi. Amau teng thum a kiseh hi a, gentehna in Pa Liante bang a thumna letsong ahih hang a man bangzah pia ding ken en thei lo mate. Ahih ciangah a khatna te a sang zong tam zaw thei, zong tawm zaw thei cih dan hi in ah, a kuamah peuh in ah hih tu laitakah hong kiseh muan mahmah thum teng in ah, tu bangin ah kiging kholsa a nong na neihsak ding uh hih mun panin ah hong zasak hi ung. Hong kikhawm lo i om leh, tuate zong i kizaksak nadingin ah zong a kuamah peuh a kizasak kithum phapha hi hang. Tua khit ciangin ah nek le dawn hong vansak dingin ah Nu Nu Kim Boih, Nu Kim Boih le Nu Lunpi muanna lianpi tawh kiseh hi. Tua ni pen a lim mahmah nek le dawn om ding ahih manin a tam theithei hong kikhawm a. Tua ciangin ah nute in zong nung in ah, nute ni a letsong a kihawm nik a hua pen maw, tua pen a khui nai lo i om khak zenzen a le a puan a nikte na na khuisak unla, December 13 ni i la kidem ciangin ah tua bekbek i vekpi in ah nu khempeuh in ah tua bekbek uniform in ah silh zihziah ding hang a, etlawm takin ah tua ni in ah biakpiakna nasiatakin nei ding i hih manin ah a khui nai lo khempeuh in zong na na khuisak mengmeng un. Ei sungah zong puan khui siam, hiah Nu Lun Tungpi nu ahi zongin, Nu Tawi Lun ahi zongin a lun tegel puan khui siam mahmah ahih manin ah na na puak ziahziah unla na na khuisak mengmeng un cih zong hih lai mun panin ah hong zasak phapha hi ung. Tua khit ciangin ah ZLCC WF 2097 biakinn puah ding vai. Biakinn puah ding pen hong tung ding tu kha maw, November kha 18 ni biakinn sung puah dingin ah khensatna na nei ung. Tua sungah bang hih ding i hiam cih leh, hiah i biakinn sungah khangnoten a pualam teng hong sepsak sem khin semsem ding uh a, en a hi thei tengin ah biakinn sungah i man, i paden pauh mante ahi zongin, a nin teng nulin siakin sil leng cih gelna om ahih manin, November kha 18 ni zingsang nai 9 panin ah 12 dong biakinn sung puahna om ding ahih manin, tua ni in ah sang zong kikhak ci ahih manin, nauno sang kah neite in ah zong i tate tawh zong i pai phial le zong pai mai ni, biakinn sung ding ahih ciang maw. In ah pai ngeingai in ah a neu a lian sep theih ding tampi om ahih manin, makaite in ah sep ding hong makaih ding a, a sem dingin pawlpi mi nu le pate hih lai mun panin ah zahtakna le muanna lianpi tawh hong zawn hi ung. November kha 18 ni a hun ciangin zong i group sungah hong na suaksak zel ding ung a, i group sung zong a hun zui in ah i et zelzel, i sim zelzel ding zong kizasak phapha ngei maw. Tua khit ciangin ah, ZLCC WF 2099 baby shower neih ding vai ci. Hih pen Pa Khen No le Cin Lekte nupa tung panin ah Pasian hong piak tapa muakna hong tung ding November 15 mai nipi ciangin ah nei ding, dawn ding i hih manin ah, nu le pate in ah, i lungdampihna Pasian hong piak tapa i lungdampihna in ah, i neih bangbang biakinn ah tawi-in, a beisa a i zatsa a om mah bangin, pek khat pek nih, puan silh khat silh nih, i hih zawhzah ciat hanciamin tawi-in ah, mai nipi ciangin ah baby shower nei kik ding hi hang cih, hih lai mun panin ah hong zasak ung. Tua lai-ah decoration hong bawlsak dingin ah Nu En No le Nu Lunpi Muanna Lianpi tawh kiseh hi. Tua khit ciangin ZLCC WF 21 bembem, lawmbawm kaihkhop ding vai. Lawmbawm kaihkhop ding tawh kisai-in ah, tukum 2020 kum, kum hong bei ding hong hi petmah a, kum khat in thum vei lawmbawm i kaihkhopnate sungah tua pen a tawpna hong hi ta ding ahih manin ah, bangbang hileh, makaite in zong a masa in ah i gel ah, inn sim mah pai-in thu ngen in ah, kikhawlkhawmin Topa maipha zong khawmin lungdam ko khawm leng cih a masa in ah zong gelna om hi mah taleh, khuahun siatna hangin kivak thei lo in ah, biakinn ah ahi zongin ah kikaihkhopna a lem bangbangin, nute pate in ah zong hanciam takin nong puak uh a, tampipi nong pia uh a, kilungdam mahmah ahih manin tutungin, kum hong bei ding hi petmah ahih ciangin ah nute in ah zong bangbang hileh thasan ni, hanciam ni, lungdam ko khawm ni ci-in ah na ngaihsun ka hih manun ah, tua sungah, December kha hileh i vai hong tam mahmah ahih manin tu kha sungin ah, pat dingin ka na vaihawm uh a, makaite kikhen het lo in ah, inn lusik in ah hong vakin thungetna tawh, lawmbawm hong kaikhawm ding ka hih manun ah, tuni a kipanin nute pate in ah i lawmbawm ding, i khutpham dingte nong na kiginsak ciat nading un ah, hong thum phapha hi ung. Tua sungah a hun ding pen November 22 ni, November 29 ni le December kha ni 6 ni a nauh sungin ah zawh dingin ah na na gel hi ung. Tua ahih manin ah koi lai pan hong kipan ding a, koi ci ding cih pen a hun zui in ah, makaite in ah group sungah ahi zongin ah, phone tawh ahi zongin hong zasak kik ding hi ung cih tua hong theisak ung. Tua ciangin ah ka vekun kizui nuam ka hih manun ah mawtaw nih le thum ahih sangin ah pawlpite kiangah pawlpi mawtaw kawmin ah, tua tawh pai khatin pai liailiai leng cih lunggulhna om ahih manin pawlpite tungah zong hih mun panin ah tua hun ciang kong kawm kik man kei khak uh leh, kong hopih kik man kei khak zenzen uh leh, pawlpi mawtaw pen hong kawm hi ung cih hih mun panin ah hong theisak pah ung. Tua khit ciangin ah ko la hawl thei lo ka hih manun, hong hawlsak dingin ah Sia Sian pa zong hih mun panin ah a cial pah hi ung. Khutbetna tawh hong muaksak vo guai. Muanna lianpi tawh amah a kicial hi ei maw. In a zenzen in ah hih theih lohna, haksatna, hun lem lohna a om leh zong a hun zui in ah i kizaksak kik ding maw. Tua muanna lianpi tawh, hong na cial hi ung. He, tua teng hi ei ka meeting uh tuni. Hi in ah, sianu in ah, sianu thungetna tawh meeting nuamtakin ah ka na zo uh a, tuni pen, na kim mahmah ka hih manun ah lungdam mahmah hi ung, zong nuamsa ung, in a khawl thei lo dektak phial hi ung in ah, Topa in ah cing lo tak lopi mah, kum kipat pan kipan hong tonpih, hong kalsuanpih in ah, tupna, sawmna, geelna khempeuhte ah zong nomau tek thungetsakna le nong itna, nong khualnate uh mah tawh hih ciang a tung zo ka hih manun, nu le pa, u le nau le pawlpi mi khempeuh tungah WF tengtang in ah lungdam hong ko ung. Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Halleluiah. Tuni hun manpha ngahsak Topa tungah lungdam ko masa hang. Nipi, innkuan nipi khawng hong hih leh lawp kei hang ei guai. Lawp kei hang ei. Kum bei pahpah mawk ve aw maw. Tu kum bang kum tom lo mahmah sa mawk ing ei kei bang. Tuang bawh in zong tom sai num ing. Inah, nakpi tak lungdam hang inah tun, masan kong zaksak dingah ei khangnote in kha thak kal nihna ta ah khangno kilawmtatna i neih zel ahi. Khangno kilawmtatna nei kik ding tuni a nipi kal nihna hi ta ahih ciangin ah, den ciang kikhop man tak ciangin ah, huah fellowship hall ah khat zong ciah lo in ah, i vekpi in pai tek ni cih tua kiphawksak masa hang. Tua tengah nek le dawn a lim mahmah hong pia ding ahi Lia Cin Boihte unau teng ka laih guai khutbetna tawh lungdam hong kohpih ziahziah vo. Nek kal ding ngaklah lua hi mai. Na sia lua ei, Topa na zah tampi nong thukkiksak ngiat ta hen. Tua ciang nungkal in ko zong khangnote ka na meeting na khat uh a sau detdat in hong i group sung teng khak veng in, tun a tom khat in hong gen ning in, tua a kiciat kei leh lai na na simsak kik un cih tua. Lai khawng a na i sim kha lo, group khawng a na en kha lo khawng om kha leh tua ciang phawksak hi ngei maw. Inah khangnote inah i ngaklah mahmah ahi kum khat sungin lungdam bawl zanvak. Teih taka vak ziahziah ding i cih kim lai, tutung natna teng tawh, vak gawp henhan tua danin mawtaw khat tungah tuang henhan in pum vak kei lem lo ding ahih teh ci-in ah vak loh lah phamawh, vak teitei sawm, tua peuhmah khahsuah buang lo e cih khat ngaihsun ka hi uh teh. Tua ciangin ah a lamdang deuh in tu kum pen kum dang tawh kibang lo dingin ah hiah i biakinn ah kivak ngiatngiat ding hi. December kha kal masa ni 5 ni, Sani ni maw, ni a den ni 5 ni tawh kituak in cin Sani ni a kipanin ah hiah i biakinn ah kivak ding a, tua pan a mi inn 10, inn 20 cih dan ahi zong khangnote in kong gel ding vua. Tuni tak pen tua Pu Hang Saite inn panin ah Pi Neinote inn ciang vak ding cih dan maw. Tua dan hong gualto diudeu ding ung a, tua ciangin ah no zong na vek vuang pai ding, i pawlpi bupa zong pai ngiat ding. Hih tengah khangnote in a nopci thei pen a lamakaite in la hong makaih ziahziah dingin ah music tumte in music kim tawh hih tengah didi dada sa ding maw. Topa Jesu hong suah dawn, a malep a dawn hi ngiat maw, carol singing vak ziahziahna hiah biakinn ah nei ding hang a, tua tengah i vak dan ding pen hiah gentehna Tuang Boih bang ci pak ni, Tuang Boihte innkuan hong ding hen o, amau hun ding ci ni ei ci ding, Tuang Boihte inn tung ta hang ei ci henhan dingin ah tuate Tuang Boihte hong kahto, Tuang Boih hong kahto dingin aman thu minute 5 khawng aman lungdam kohna hi zong, thungetna pulakna hi zong aman a tua mang gen ding amau a ding. Tua aman khit tak ciangin siapa hong pai o, siapa in hehpihna tawh Tuang Boihte innkuan a ding thungetsakna hong nei ding hi cih danin kinei ding a, tua dan a, a inn kong phak ngiatngiat dan mah un no innkuan a ding hong kineihsak ngiatngiat ding ahih manin, no innkuan hunhun ahi zong, no innkuan hun hi ta kei leh nitak sim i zan vak takte hong pai ciat un cih tua hong zasak ung. Tua ciangin ah naungek etna hong suak, naungek ek lungdam kohna, nau etna ci ni ei mate. Tua bang a nei nuam zenzen khawng i om leh ci-in ah tuate a ding hun kihonsak ding a, Jesu muakna ci ni ei maw. Tua pen hiah U Uap le Mamuan Dimdim amau tengin hih teng khawng khat hiam khat a lemna penpen khat ah mun na na koih dingin koih nading maw. Tua tengah Pu Hang Saite in lung, hiah naungetna tua zang pei ci ahi zong maw, a kisam bangin hiah Kimpite ahi zong, James te ahi zong ngawng ziahziah ding hi. Tua pongman hi lo. Nidang a tawh a kibang lo deuh a i vakte, i zan vakte dan a kizan vak ziahziah ding ahih manin nuam mahmah ding hi. Tua tengah nek le dawn khawng ko innkuan in hong pia nuam ung a ci zenzen kha i om a, thupha dawhna hi. I zan vak teng peuhmah ka vak loh in om thei kei ning, kum khat peuhmah beisak buang lo e a ci khawng thupha kong hong nuam i om a leh ki-welcome mahmah a, tampipi kiletkhan hi. Tua tengah a om zenzen kei leh, a om zenzen kei a leh zong gentehna in mi inn 10 a kivak ding bang, tua inn 10 teng bangin ko inn 10 ka hi uh teh, ko inn 10 teng hong kihuai li leh nungin nek theih hong pia nung ei na cih uh leh zong lungdam mahmah kan ding hi. Tua na cih kei zenzen tuak uh a, a zenzen in Tua nong cih kei zenzen uh a, kong ngakngak uh a, kong ngak zawh kei zenzen uh leh khat tak hong cial ding, hong ngen ding hi hong huhna. Nang no penpen hi hamtang ding hi kong cih penpen un nong piak ding uh hi mawk ahih manin, tua hong ci meh, hong ci tektek ding ahih manin, tua cih se sangin ah koiman pia ning ci-in, tu bangin minsayi a nong pia leklek thei ding vive na hih manun nakpi tak lungdam hang. Tua ding, hiah Tuang Boih kiang ahi zong khangno makaite kiang khat peuhpeuh ah, ko khangno makaite, Cinpite khat peuhpeuh tungah hong pia un, hong zasak un cih tua nek le dawn lampang a ding ci ni. Nek le dawn pen a thupit deuhna ah limtaka kivak ziahziah ding, la kisa ding, kidiang ziahziah ding ahih manin, nopci thei penin kibawl ding ahih manin, i gil zong kialta ding hi. An ne man loin zong nasepna pan hong kipai ding ahih manin, an lim theithei vak nuam zong om mah, tam mahmah, piakkhiatna hat ngiat lai zomte ahih manin, tua pen ka ngaihmuan mahmahna khat uh hi cih tua zong hong pulak ung. Tua ciangin ah, biakinn zep ding. Biakinn pen December ni 1 hong hih lian le deihtak tangsak zihziah ding. Nidang bang lo ding, a sung pen siam tawpa vik ding hi mai. A nasia mahmah a. Tua hi-in ah, tua tengah idea hoih nono le limtakin, a nasia takin hong zepsak ding, hong makaih ding ahi Lia Esther le Lia Mangnute muanna lianpi tawh kiseh a, amau a ding zong budget a deih zahzah uh, sum a deih zahzah uh a kiciangtan zah nuaisiah zang thei ding uh hi. Tua ahih manin amau zong tun koi cih leng hoih ding hiam cih amau hong etsak diamdiam ta uh ahih manin idea hoih nono i neih luite hi taleh, i neih thak lai ding hi taleh, amau a hoih thei penin hih teng a etlawm mahmah dingin hong zepsak dingin ah November kha kal tawpna in khangnote hong huh vo, hih danin semkhawm ni a cih uh leh zong khangnote ahi zong amau hong deih bangbang, amau hong sawl bangbang dingin a kimansa in kiom a, muanna lianpi tak tawh amaute kiseh hi. Tua lo, la makai ding, Lai Siangtho sim ding cih dan a nengnengte, tuate i khangno group sungah zong kha i hih manin tuate kong gen nawn kei ding a, tua teng a theisa ciat ding, ei panmun tek a thei tek dingin hong lamen ing. Tua ciangin ah i ngaklah mahmah Sweet December pen hih tengah i biakinn ah nungin upate hong zaksak mah bangin ah nasia takin dawn sawm i hih manin, tua tengah a nopci thei penin zang sawm i hih teh, tua tengah lasa nuam khawng, ken la ka sak loh phamawh ding hi, kum khat ai tang hi peuhmah ni ci-a lasa nuam i om a leh minsayi a nong pia unla, a lasa nuam nong piak kei zenzen uh leh tua zong pen hong kiseh veve ding ahih manin ah hong pia pahpah lelleu cin, i kiseh tektek ma-in cih tua hong gen ung ei. Tua ciangin ah tua tengah pen Tangtuang Boih in ah chairman hong sepsak ding, nungah Pa Thawng in hong zaksakna ah kipat hun ding nai 7 ci-in ah hun zang ding, siapa ciahciah ko chairman na na kiseh kha ziau mawk ungin, ahi kei ve aw hong cih zenzen uh leh ko kikhel thei lai hi. Nung seh, a kiging khol hi ung cih tua hong zasak nungin, ahi, a seh dang uh, upate na seh dang om zenzen kei leh lah Tuang Boih in hong makaih suak pah ding hi cih tua ni hi ding a, siapa in sermon hong pia ding a, tua tengah a nopci thei penin la, phatna la, Pasian phatna la kinei ziahziah khawm ding a, tua khit tak ciangin ah hong pai khempeuh pawlpiten a bei zahzah hong sik ding a, khangnoten a lim thei penin hong huansak sitset ding a, U Uap in meh tawh kisai, nek le dawn kisai khempeuh aman a lim thei pen tavuan hong laksak ding a, Tuang Boih in van kisam, a nengneng kisam khempeuh hong leisak ding ahih manin amaute tungah zong nakpi tak lungdam hang. In ah phawkpak loh khawng gen ding, kilawm mangngilh khawng om a leh ka lawmte khawng in hong zasak inteh, kei hong zaksak theih pak tua teng hi, lungdam. Kei bel thu hong zasak kei ning in ah, Pasian hehpihna tawh October kha sunga a kisuak hi in ah, lungdam koh ding beek, Pasian kiang beek ah ahih leh mipi mai bekah gen ding ka gelgel leh kal nihna bang hi to in, i kum hong tam teh no tam nai lo nai cia thei lo ding maw? A tam teh kituan tual, i gen ding pen haksa thum vei li vei bang a kigel hi. Tua hi inah, ut lo mahmah nong ding cih zong hi lo in, a hiang ut veve maw ka cihnopna inah, Topa inah kum 51 le ni 8 nuntakna hong pia a, ka hoih man, ka tei man le kei le kei ka ki-et zawh man a tu ciang dong cidam a, hih ciang a tung ka hi kei a, Topa hong piak thupha ka san man le ka nu ka pa thupha a sang ka hi hi. Bek tham lo inah pawlpi in i theih khak loh lungin zong khat vei ka gen sawm pen inn tun ciang mang, ka mangngilh pen phawk pan ing inah, pawlpi thunget inn kima a mina hong lo ciatciat uh a, ei la kihel zo lo hi napi hang inah, pawlpi sianu siapa mah makai inah thu ngetsak inah, tua teng hang mah in zong tu ciang dong kicidam a, hih ciang a tung hing cih tua hong pulak nuam ing. I hun pen kigak hi ta leh hong paipai to leh i kumte, bangci dia lungdam gen lo zena i om ding cihna tawh tua hong ding suak inah, la khat hong sa damdam ning ei inah. Lord, I hope this day is good. I'm feeling empty, misunderstood. I should be thankful, Lord, I know I should. But Lord, I hope you understand. Lord, have you forgotten me? I've been praying to you faithfully. I'm not saying I'm righteous man, but Lord, I hope you understand. I don't need fortune and I don't need fame, but send down the rain and send down the rain. My world needs that a little is crammed, but I go easy for you. Lord, I hope this day is good. I'm feeling empty and misunderstood. I should be thankful, Lord, I know I should. But Lord, I hope you understand. You've been the king since the dawn of time. I've been there asking with a little rest ground, but it's the devil very hard to do. But it's easy for you. Lord, I hope this day is good. I'm feeling empty and misunderstood. I I should be thankful, Lord, I know I should. But Lord, I hope you are is good. Lungdam ei, excite thei ngiah, Manglai sak sau hi na. Koh loh theih loh diang ding phengphang hi. Ina hun hawm thawh ta leng na, hun hawm thawh dan ngaihsun dah ni na, a paipai, a paipai bang hi leng ah hun i hawm thawh hang kigen nawn lo ding takte mite. Ina hun hong pia pawlpi mite tungah lungdam ko masa ing ei. Ina a masa ina June kha 11 ni na accident na na tuak in, nin budia ka pai leh ka leng sawn tawh mawtaw in tai ina. Ka leng bang masa i kei leh kei bang a na paipai di dan kai ve. Ina ka leng tawh hong tai takte ka nih uh a tuk pah liat hi ina. Ina tu teng tawh nuam tuam di ka cih leh, bang ci a datman khawng tawh hong zai takte bangmah siatna om kei in cin. Tu teng tawh ka lungmuanna leh hong hih kikkik in at loh phamawh ci leuleu. Ina Mungsen in bel tu kum hun tom lua cin ken e bihiang kum bel bei mengmeng an deih ve, a deih hi ina. Ina ahi zong ina Pasian ka ute hong kawm lai a mite. In a keng, ka keng ka tawlngak kawma cidamna ding ka ngaihsutsut leh i nat gual vailate hong ban leuleu. Gim peuhmah in ka khuapihte bang ina a pai dia hong ummawh lai ahi ve. Bang i ta na natna hong ci ina ka natna teng ka gen a leh mi hai vai lai na ta beng ci mawk. A tu leh kei i khenat bel ei bekin i thuak hi ina, ahi a natnate i theihsa i ciam uh tawh kilawh thei cin. Ka zin tua nangawn na thei hi dih men gilbe mah kei hong koih pah ka zin. A tua an nek dih takte zong kihopih mel om loin hong lut in an ui an piak dan hong koih ziauziau. Na kileh kik pahpah. Ai ci mah dih khawng a mawtaw ci ina kikhasiat theih lam lo mawtaw. Ina ahi zong ina Pasian ina i hute hong kawm lai ina hih ka vai-a khempeuh ah hong panpih tuni ciang dong i sanggampa Mungsen tungah zong lungdam mahmah. Tua ciang ina i siapa ten kuan zong thukhualin a pawlpi mite hong it in hong pai man loh ni zong hong hopih, hong hopihpih mai, nek theih dawn theih tawh hong pai zel, ina ciamnuih khong genpih zel. Ahi kei bang ka khe dam pian lel a ki-at kul dih maw cia ka gelgel, ka ki-at taktak dihte i siapan bang ciamnuih hong gen hiam cih leh, Khuathang aw, bang bang ahi zong ina lawmten i damna dih peuh leh i si phial zong at lel, ne lel ni a cih dan hi lel lel lawm, i damna dih eng ci siapan. Ina ahi zong ina a ban siapan zong bang cia i cin khapna teng thei a i ciamnuih khong genpihpih hong it ina ahi man ina a nih a lamte uh hong khol in hong nesak kik zel ahi man ina ka lungdam ina. Tua ciang ina pawlpi sungah ko mi kiangah pha zo lo, nopna dahna pha zo lo hi mah teh long, ko hong ki-it kingai ina a sum a pai tawh hong nat hong veh tawh ko i thu, ko hong thuk dih hi leu cin kua bang pai lo dih ahi zong ina pawlpi mimal i minam nong itna tawh nong veh a nong hopih uh a sum le pai nong piakna teh hong ina ka lung uh dam ina, kei a bel denin Upa Thang Khek ina a mang lai in sa in, kei bel a mang pau in, kei sih dektakna bel second le first one a om hi tang hial ina nih vei bang a si dektak, a na pai dektak hi ina. Ina bang bang hi leh, a si a na pai hi leng gam lina visa khawng a na ngah hi mawk leng kimu nawn lo dia. Hih sanga zong bang hia a bei zong tam lo dih takte ka lungdam kohna uh ina cih taktak e leh lungdam bawlte ko zong vok tuk, a tukin ci dah ni vok pum khat beek hong gel nuam ung. Ina ka zi in a tu kum limlim zong i nasep, na nasep kha nih bekbek mah hi a tu ciangciang nasep hong lo a sum koi ci ngah dih ci a ken nasep tawh sum a kingah hi lo a Topan neite a cite a nei hi lel hi ken ci kai ve. Halleluiah. Ina lungdam e. Ina hun ga kawm ngal a, hun hong pia pawlpi mimal kim le i Topa tungah lungdam ko masa ing ei. Amen. Lungdam mahmah hang ei mate. Zaknop thei mahmah ei, kicing takin ah, pawlpi thuvanpi, nupi thuvanpite in, khangno thuvanpite in amau in ah, nai 2 nai 3 sung a thunget nu pen ahih leh minit 5 minit 3 in ah kicing takin tomkim cing takin hong gen ahih manin nakpi takin i lungdam hi. Tua ciangin ah, i phawk kha khat, i laizom khat, Cin Sian Mang laizom, Cin Sian Mang ci dih ni, sanggampa zahtakna lianpi tang dinsak dih o, maitak. Ei tawh i laizom hi in ah, amah pen Tahan pan hi in ah maw. I laizom khat mah hi in ah, tua ciangin ah hih lai-ah i siate om in na kisap bangbang a hun zui in ah gen in ah, i kivan thei bang kivan ding hang a, pawlpi form zong kila thei pah lel hi. A na lo takin kila thei pah hi, ci hong gen nuam ung. Na lai hih lai-ah om khempeuh na laizom hi in, ko zong laizom thak hong mu hi ung, nakpi takin laizom pawlpi min tawh hong muak ung, ci hong theisak nuam ing. La hong sa U Thang Khek bang kihamsak kei, en to le hang, Jet Li mahmah bang khingkheng lai a maw. Na sia lua leng ding nang. Topa in ah melhoihna cimna hong pia in, amah pen ham kisa in ahi zongin a neu pen pan a lian pen nong kikhawl thei hi. Hoih takin ah thu hi in, a man lo thu khawng gen leng a man bel hong nial khol hi ci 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 ziau lel in. A neu pen tawh a lian pen tawh a kikhawl thei. Naupang lungsim i neihna hangin i maite etsuah in Topa in ah nuimai, Topa in ah i maitangte ah khangno semsem ding thupha hong piak ding hi. Nakpi takin U Thang Khek tungah zong lungdam. Pa Thang Go Thang zong a khe a dam khin hi in ah, dena a bai pen hong um kei kha le ciang bai to bek hi maw. Amah a dam khin luai ve. Neu kha hong kineih to bek hi in ah. Dena a gen khat pen ka keng, ka keng cin, a khe a cih nop nai zaw maw. Tua na telsiam le ka keng, ka keng cin, ka khe a cih nop nai hi. Amah zong nakpi takin i lungdam. Topa tungah lungdam kohna i cih pen gen cim thei lo mate. Gengen le hang ei teng a kiphat hi lo in ah, i Pa a phat i hih manin nakpi takin lungdam. Tua ciangin ah tun i hunte a banah i paito ding a, phatna la Thang Boih ci, Pa Thang Boih hi sam kei maw? Aw, Pa Thang Boih maw? Aw, aw. Upa Thang Boih le a pawlte ci, ama pawl a innkuante hi in cin paito un la. A lawmte ding om tuan sam kei in cin. In zahtakna lianpi tak tawh i kisam ding hang a, tua khit tak ciangin ah, hua tabu pan a sudawte i sap ahi. Amau lasakna hi nai lo. Tabu pan a thugen ding a i sap ngiat. A kiva mahmah Pa Thawng, Upa Thawng Note thugenna i ngai ding a, a banban in ah Pa Thang Noihte innkuan maw, zahtakna lianpi tak tawh i sam a ngei, lungdam ei. Thuzaksakna zong, Christmas hun lam, kum tawp lam hi ta i manin ah, lawphuai mate kum khat sung tawntung Pasian in hong tonpih. Tuni pen, den Upa Thang Khek i gen tha ngah mahmah ing in ah, bang hang hiam cih leh, i pil man khawng a mate, hih ciang a tung ding hi leng, i hoih man khawng a hih ciang a tung ding hi leng, tung het lo ding hi hang. Tukum bang a diakdiak kum dang hoih kei cihna hi lo in ah, tukum bang buai deuh hi hang. No na buai ko zong ko innkuan bang buai deuh hi ung ei. Ka vek vuang man mawk mate. Buai mahmah, den a i zaksa mah bang a, ei hih lam pan Pasian huhna tawh, zatui ne a, deih taka i kikhual a, Pasian in i thungetnate hong dawng a, i dam kik sam hang. Inn lama omte bangin tua dan hi ve ung aw i cihte a si ding dan hong tuat khin mawk uh in. Ahi zongin ah Pasian in cidamna hong pia in ah, tua lungdam kohna kum bang bei petmah ding ahih teh maipha hong pia Pasian hi a. I pil man khawng hi leh, i siam man khawng hi leh, i hauh man khawng hi leh, tuate hang tawh maipha a ngah ding hi lehang, Pasian maipha ko innkuan bang a diakin ka ngahna ding lampi uh om het lo hi. Ahi zongin ah kicing lopi mah a maipha hong ngahsak, hoih lopi mah a maipha hong ngahsak, tua Pasian minphatna, maipha cih tawh Pasian minphatna hong nei ding hi ung. Ka pil man hong tonpih hi lecin, kei sang a pil zaw mi tampi om e. Ka siam man hong tonpih hi lecin, kei sang a siam zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topan hong zang. Ka lusia thau nilh ka hai nong dim letsak. Ka hoih man hong tonpih hi lecin, kei sang a hoih zaw mi tampi om e. Ka hauh man hong tonpih hi lecin, kei sang a hau zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topan hong zang. Ka lusia thau nilh ka hai nong dim letsak. Nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a, na laptohte kuamah neng niam zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Tuni-in ah nang le kei maipha hong ngahsak Jesu hi a, i kicin man hi lo a, i hoih man hi lo a, ama hehpihna sungah, ama itna sungah eite om i hih manin ah ama maipha a ngah thei hi hang. Ka pil man hong tonpih hi lecin, kei sang a pil zaw mi tampi om e. Ka siam man hong tonpih hi lecin, kei sang a siam zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topan hong zang. Ka lusia thau nilh ka hai nong dim letsak. Nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a, na laptohte kuamah neng niam zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a, na laptohte kuamah neng niam zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Nong hehpihna guntui luang, A khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na laptohte kuaman neng niam zo kei, na panpihte kuaman langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Topa minthanna nai ta hen. Innkuan thu kong gen ma-in ah, i mangngilh pak pulak ding khat hong pulak pak ning in ah, Christmas le lungdam a ding piakkhiatna hong neite den in ah pulak ning ka cih mangngilh khak ka hih manin, Christmas le lungdam a dingin ah neih man hi lo, phal man hi lo, neih man hi lo, phal manin, mate. Neih manin phal, neih manin phal manin, neih man hi lo, phal manin. A tel, bang ci dia, a telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Khatvei lungdampihna nei nuam lai hang mate. Upa Awn Tuangte in vok khat hong pia ahih manin, Upa Awn Tuangte a om thei leh hehpihna tawh Topa zahtakna tawh hong ding hen la, khutbetna tawh muak ni. Lungdam ei, Upa Awn Tuangte, Topa in a piakkhiatnate uh hangin, a za nih a za thum na sum le pai bawlnate ah na lawhcin na daupaina uh 2020 panin ah 2021 a kumkum in ah na lawhcinna hong suaksak ta hen. Tua khit ciang nambat nihna Upa Do Khua Thawngte innkuan om leh Topa zahtakna tawh hong dingsak un. Lungdam ei, Pa Thawngte innkuan, Topa in a za nih a za thum thupha hong piaksak hen. Tua khit ciangin ah pawlpi kem sia church pastor-te innkuan in zong vok khat tawh Christmas le lungdam a ding piakkhiatnate hangin siate innkuan Topa zahtakna tawh hong din nadingin sam hang, Topa in khutbetna tawh muak ni. Lungdam ei, tua ciang a lina ah Upa Thang Lam Tinte innkuan in antang a bei khempeuh hong sin ning ci ahih manin Topa zahtakna tawh hong dingin khutbetna tawh muak leuleu ni. Tua ciangin ah a lina ah den in ah Pa Go Thang in ah teci panna hong nei ka sak hi ven. Topa in Kha Siangtho in lawng in ah Christmas a dingin lungdam kum thak a dingin ah vok khat hong piakkhiatnate hangin Topa zahtakna tawh hong dingin pawlpi mite in khutbetna tawh muakna nei ni. Lungdam ei, Topa a dinga a piakhia mimal khempeuh Topa in a za nih a za thum tul dong, 2011 ah i lawhcin daupaina i ngahna hong suaksak hen la, a pia nai lo u le naute in ziasan man zong kipia thei lai, ak man ding zong kipia thei lai, a tuamtuam bangci dia zat ding tampi takte zong, a pia nuam om leh, upate khat peuhpeuhte kiangah, siapate kiangah zong na na zasak un cih hih panin ah pulak phapha hi hang. Nasia takin ah lungdam pawite, nasia takin ah Christmas-te, kum thakte muak dingin, thei dingin Topa in hun hoih hun pha hong piak nadingin mapangin thu ngen ding hang a, Topa in a tate, ei ZLCC-te pen, bangci dia le upna kamciam a hangsan ngiat dingin Topa in thupha hong piaknate, Topa thupha hi cih hi in ah pawlpi min tawh lungdamna i pulak hi. Innkuan thu kong gen ma in ah, bangci dia Topa hong kepna teci panna tawmcik khat hong nei ning in ah, Topa in thupha hong pia in, 2012 panpan phot ni mah, Malaysia panin ah, America tung thei in, 2012 December kha tung thei in ah, tu ciangciang Topa in ah hong kemin ka zi ka tate zong 2015 in Sydney in hong tung thei in, Topan thupha hong pia in, apartment panin inn hong nei thei in, tu ciang dong pawlpi sungah bangci dia lametna om lopi hi mah leh Topa in ah hih bangin ah siate tawh kithuah thei dingin, hih bangin ah upa sepna sungah Topa in tu ciangciang kalsuanpihnate, kei pil man kei siam man hi lo in ah, Topa in ah thupha hong piaknate teci kong pang a, tua khit ciang naupangte zong tu ciangciang sangkahnate Topan thupha hong piaksak in, Thangpi zong Topa in ah thupha hong piaksaknate hangin tukum high school te zong hong zawh theihnate zong Topa note thungetsaknate hang hi cih lungdamna le teci panna hong nei ning in, tua ciang ah hih mai kum ah ahi thei leh Topan thu ngen toto ding a, lungdam kohnate zong nei ning ka cihcih in, ahi hangin ah Topa in mai kum ah hong neih zawh theih nadingin thungetna hong phawk un la, tu ciangciang Topa hong kepnate teci panna hong nei hi ning. Tuni in ah innkuan nipi ni sungah, innkuan kikhop sungah thulu tate tungah nisim gen det ding a hoih kammal cih thulu kua tawh kong kiging a, hih kong genkhiatnate ah a ngaisiam ding, a theisiam, a telsiam dingin Topan mimal kim thupha hong piak nading le tua kong gen ma in ah Topa kammal khat pula hong simna hong nei masa ning in ah, Thuhilhkikna a lian 6 a neu 7 hong sim ning in, tua khit ciang in ah thugen kipan ding hi hang. Thuhilhkikna a lian 6, Thuhilhkikna a lian 6 a neu 7 ah, na tate uh tungah limtakin na hilh ding uh a, na innkuan sung uh ah, na innkuan sung uh ah na tuh uh ciang, lampi ah na pai uh ciang, na lup ciang uh le na thawh ciangun tua thute na gengen ding uh hi. Topa nisimkhiat Topa kammalte Topa i tanciat thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni in ah innkuan thugen dingin bang lamen lopi in ah kong kiginnate, upate hun hong pia siate le upate tungah lungdamna hong pulak ing. Innkuan thugen ding ahih leh a gen thei ding pen siate, siamahte in gen le kicing zaw ding hi maw? Bang hiam cih leh amau bangci dia, Pasian thu lamah amau Topa in thupha pia ngiat in, Lai Siangtho sangkahnate thupha pia ngiat hi. Ahi hangin ah tuni kei bangci dia upate in, siate in ah thugen thei dingin hun nong piakna uh hangin lungdam le kong gen thei bangbang hong gen ding hi ing a, a ngaisiam dingin, a ngaisiam teng ni cih hong pulak ing. Thulu kua kong teelna sungah tate tungah nisim gen ding a hoih kammal kua hi in, kong puakna thulu khatna ah bang hiam cih leh i tate tungah hong it ing. Tua ciang i tate tungah hong it ing cih ding haksa sa kei ni maw, zum ngaihsut kei ni. I tangval lai in ah i nungakte tungah hong it ing ci i lungsim ah i koih pen i pulak ngam tuan, i pulak ding pen hamsa mahmah. Tawpna pen hong it ing i cih masang ciah pen kiteng thei lo, I love you cih kul e mate. Tua i cianga i nupa i kingaih laitaka i lungsim khata ngai ing cih pen i lungsim tawh ngai nang kiteng thei lo ding e maw. I kam tawh i pulak ciangin hong ngai ing, I love you cih cianga a kipiang bek hi in ah. Tua mah banga ei i nupa i hih ciangin, i nupa, i tangval lai, i nungak lai-a i kingaih zah mah banga i tate zong, i kingaihnate zong kitheisak den ding nisima, tate aw, ken hong it ing, tate aw, ken hong ngai ing cih pen i kingaih, i itna i lah den ding, i theihsak den ding, i phawksak den ding cih tua thulu khatna hi in cin. Thulu nihna ah, nang hangin ka lungdam hi. Amah hangin nu le pa lungdam i hihna a theih ding thupi hi cih tua thulu nihna hi in cin. I tate pen ama hanga ei nupate in, ama hanga i tate hanga ei a lungdam thei nupate i suah theih nading maw. Tun pawlkhat i tate Topan thupha hong pia in, i tate hanga a lungdam thei lo pawlkhat om maw, bangci dia, i tate i itna, bangci dia, amau a lungdam theih nadinga pen en bangci dia i itna i lah theih zel nadingin nupate tungah, innkuan sungah a lungdam, i lungdamna, i lung khat le khat i kilungdamna, kilungdampihna, kipahtawi siam nadingin i lah det kul, kitheihsak kul ding cihna hi in cin. Tua ciang thulu thumna ah, tua dana na om ciang hoih sa mahmah ing. A omdan a hoih lote bek gengen lo in maw. Tua ciang a hoih sunsun muhsak siam ding thupi mahmah hi maw. Tua ciang i tate pen, bangci dia i tate pen a hoih lohna bekbek muhsak lo ding e. Bangci dia, gentehna i tate pen amah i phatphat ding, a hoih dia Pasian in hong piansak ahih cianga i tate pen tu hoih luate, na mel hoih luate, gentehna zani sang tuni hong hoih teh, ahi zong e maw, a omdan khawng zong gen siasia lo ding e, gen siasia lo ding in ah, bangci dia pahtawitawi ding. Tua hileh i tate pen a lungsim uh mate, hih a ngaihsutna khuakte uh pen bangci dia hong no suak thak ding in ah, a hoih lote, bangci thanemna om lo ding maw. Cihna tua pen i tate en a hoihna bekbek tawh, zani sang tuni hoih teh, tuni sang zan zing ciang hoih zaw lai ding teh i cih mah banga tate pen a hoih lohnate gengen lo ding maw cih dan in thulu thumna, gawngsen thumna tua hi in cin. Tua khit ciangin a lina ah hong muang mahmah ing ei boih cih dan ah maw, tate i muannate, tate pen nu le pate in muang mahmah i hih lam a thei ding thu uh thupi maw. Hong muang mahmah ing ei boih ci ding in ah, i tate pen pate in i muang ding kisam maw. I muan ding, amau zong ei hong muan ding pen i theihsak ding kisam. Tun i tate pen, gentehna, muangmawh den ding in ah, gentehna i vakna khawng ahi zongin, kikhop paina khawng ahi zongin, muangmawh kei lo ding cih dan maw. Tua khit ciangin ah hoihtaka kimulungmuangsak ding, bangci dia, i muangmawh a en cih dan a thu va sitsit lo ding e. Tua hileh i tate pen bangci dia, muanna, kilungmuanna lungsim khat hong nei ding, i tate in zong ei hong muang ding cihna hi in cin. Tua khit ciangin ah thulu ngana ah, siam taktak ci ei, nang dan a siam thei ngei keng ci ding maw. I tate pen phat khial kei ni, midangte phatphat in eite hawmthawh niloh kha kei ni cih dan maw. Tua pen ka cih ciangin ah i tate pen phatphat ding cihna dena kong gensa mah banga, midangte en phatphat e, midangte en phatphat in ah i tate pen en phat, i phat ding ah bangci dia innkuan khat hi hang e, ci-in ah tua khat veivei ciang en i phat ding peuh ki-ana ci ni maw. In tate mi zong phat ding e, ei zong i tate zong phat ding e. Tua hileh i innkuan sung pen hong nuam ding. Tua hileh mailamah kalsuanna ah hong lawhcing ding hi cih tua teng thulu ngana hi in cin. Tua ciangin ah thulu gukna ah, wo, na sia lua mai, nang hangin lungdam mahmah ing ei. Mate, i tate pen na khempeuh ah a tangtun uh ciangin na sia lua ci-in nu le pate in lungkimna a laksiam ding. Mate, homework a bawlna khawng ahi zongin ah, gentehna mat 100 ngah bekbek ding a i tate bel ut hang e mate. Mat 90 khawng ngah leh tawm lua, Mat 70 khang le tawm lua. Mate, tua dana hih lo dingin. Nu ei, tuni na mat hoih lua, na sia lua, 100 tawh, 90, 80 khong a le 100 na ngah bang ve aw. Ai za mate. Bangci dia hih tate pahtawi siam ding e maw. Tua hi le tate pen i lai zong nidang sangin zong ha zaw ding. Tua hi le zong mailamah a la ngaihsutna uh zong picing zaw ding cih. Tua tate pahtawina, innkuan sung kipahtawina tate tungah i gen ding kammal tua thulu gukna hi cin, tua khit ciangin ah thulu sagihna ah hong muang mahmah i ngei bawi, i tate in nu le pate muanna ngah lam uh a kitheih uh leh na khempeuh ah hanciam, mate, lawp tuam uh hi. Tua hi leh tate pen muang ding, tua hi leh tate pen, tua hi leh na khempeuh ah hong hanciam ding, nasepna khawng hi ta leh, sangkahna khawng hi ta leh, muang le hang amau hong hanciam ding in ah, tua hi leh a lungsim hong picing pan ding maw. Tua ciangin ah thulu giatna ah hi thei mahmah, hi thei mahmah ni ci ei bawi, ci ding mate, hi thei mahmah ni ci ei. Siam kei teh, siam nei lo cih lam sangin mate, you can do it cih lam ah gen leng hoih zaw mate. Tua hi leh hi thei mahmah kei ci lo zaw ding thanem in ah, siam kei teh, siam nei vet kei teh ci lo ding. You can do it ci dingin, tua hi leh i tate pen mailam ah thang hat ding, mailam ah khantohna lam ah, Pasian lam ah hi ta leh, leitung pilna sinna lam hi ta leh, tua hi leh i tate pen hong khangcing ding, picing ding. Tua khit ciangin ah thulu kuana ah, nang bang ta kong neih ka lungdam sam ei maw bawi ci ding mate. Tate pen melhoih ta kei leh pil lo in siam lo hi mah ta leh, amau hangin nu le pa lungdam den, angtang den ahihna kilangsak ding thupi mahmah hi mate. Tua hi leh i tate pen pil le siam ta kei leh phat den ding. Tua hi leh lungdam den, angtang ahihna kilangsak den ding. Tua hi leh i tate pen hong bangci dia, tua dana, tua thulu teng pen hoihtakin nisimin zang thei lehang, i zat loh sang, i gen loh, i bangci dia, i hoihtaka i makaih loh sanga tampi tak phattuamna i pawlpi sung ahi ta leh, koikoi a i omna peuh ahi ta leh maw, tua hi leh i tate hong senpi bangci dia Topan thupha hong pia zaw ding, pilna lamah, leitung pilna lamah hi ta leh, kha pilna lamah hi ta leh, Topa a zahtak khangno, Topa a it khangno, nu le pa a it khangno, a pawlpi a minam a it khangno, naupang khangno, manpha, suang manpha, ci ni mane, tua bangin ah Topa nang lamsang ding hi cih, tua thulu kua teng, kei bangci dia, kong kal khat sung tawntung ka gelgel na panin ah kong gen pulak theih dandan kong pulak hi cin, in ah gen khakte Topa in ah a zang siam ding le tel siam ding le Topan i mimal kimin thupha hong piaksak ngiat ta hen. Topan Pa Thawng No thupha hong piaksak ta hen. Nungkal Nipi ni in ah ko Zomi Innkuan na meeting in ah, hua ka thuvanpi uh GS pu in bang ci hiam cin, ei le i kipahtawina in ah i min mai-ah pu ci leng hoih ding uh hi hiam cin. Pa Thawng No vai le pu, Pa Thawng No ka na ci uh hen. Ka pu Pa Thawng No Topan zatsak semsem ta hen. Nakpi takin lungdam. Doctor te in ah laimal khat pen ahih leh, bu nih bu thum ka suah lo phamawh hi. Kum tampi tak pen a sin hi ung a cih zenzen hangin ah Topa in ah khuakcimna hong pia in, thulu kua pen minute pai a zo mate. Topa hoihna hi, nakpi takin lungdam. A zang siam dingin laizom mimal kim Topan thupha hong pia ciat ta hen. Unau Thang Boih te zong nakpi takin Topan thupha hong pia semsem ta hen. A hangin ahi la pen kei zong hoih sa lua. Hih tungah thu kigen le la kisa khempeuh ei dingin kituat leng kei bang siam na kisa hauhau lua e maw. Tua ciang ei a dingin na kikoih in ahi leng, zaknop ngaungau thu hong kigen pen ei a dingin na kibulh ziauziau in ahi leng pen thusia om lo, zaknop ngaungau hi. Nakpi takin etlawm uh a, hih lai-ah a u pen Eli, Pa Thang Boih, Nu Nem Boih hi in ah. Kiten kum lah tam semsem a cih danin, nupi semsem, mel hoih semsem. Eli pen hoih lo ci nai lo. Pasal nei le hoih semsem ding hi lai. Tua ciang Topa in ah a hoihna tawh hong sem mate. Hih la hoihsa in ah, sanggampa Van Lal Sailo in sa hoihsa semsem. Laizom Thang Boih te in a sak ciang Van Lal Sailo te khang ho maimai a kici hi ta ve. Nakpi takin i awte Topa in ah hong zatsak semsem ta hen. Tu-in a banah i pai ding a, sumpi dotna, sumpi apna hong neihsak dingin Sia Mung Lian, zahtakna lianpi tawh hong kahto in ah, tua sung in ah la sam pah ni in ah innkuan la mate, siate zong hong kiginsak pai in ah, sumpi don sung siate in la hong sak in ah, tua khit tak ciangin ah, sumpi hong donsak dingin ah, Upa Pau Lam Thang, Upa Thang Kho Pau, zahtakna lianpi tak tawh Sia Mung Lian tawh hong pai in ah, sumpi don sungin siate in ah la hong saksak ding hi. Thungetna nei ni. Topa, tuni in ah cidamna hong pia in ah mi hizah bang kaikhawm na hih manin na tungah lungdam thu kong puak masa uh hi. Tuni in ah Topa, nangmah phat le bia dingin ah hih munah kong paikhop uh ciangin ka pumpi uh bek hi lo in ah nangma lak panin ah Topa, nong piak thuphate tungtawn panin ah nang a dingin ah Topa, kong khenkhiat ding uh sumpite hi-in, nang a dinga Topa hong kipua na teng khempeuh nangmah in thupha hong piaksak inla, a pia mimal kim Topa nangmah in a zah tampi in ah thupha hong thuk kik in ci-in Jesu Khrist min suangin kong ngen uh hi Topa ka Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei, innkuan nipi bulphuh kha sungah i lut ciangin ah thu kigen la kigente zaknop semsem. Ena i kile pawlpi Facebook pana tua Pastor Appreciation sunga photo lui pawlkhat tawh i kaihkhop maw, tua hong honsak unla tua hong san ung maw. Hehpihna bek Jesu ka honpa le Topa hi cih la tua hong sa nuam ung ei. In Topa Pasian in ah hong tonpih in ah pawlpi sungah i nuntaknate ah den in ah teci panna ngaih nonote i za a diakin khuathang bang in a kheng kiat tak ciangin ah ka va hawh khiankhian zel ciang un ah bang ciam cih leh amah pen ki-at khin a khe pen exercise bawl kul ci-in ah siavuanten exercise bawl nading set van na na pia in ah hih ci zel ding ci-in ah a khe ngak nading khawng, khe pek ngak nading khawng na na koihsak in. In tua pen mangnu in bangzah ta ke pasal kem siam hiam cih ka gen nopna hi maw. ZLCC pawlpi sungah nute pen thupi thei lua. Tua pen khuathang in ah a khe pek koih nading pen a lu koih nading sa in ah a lu la ta thei mahmah lo. Amah a hih ci zel ding, lum zel ding, tho zel ding ci-a siavuanten a hih ci set khat a hih ci piak ahih ciang aman zong a lu lam mah a hih ci pah ding sa ahih ciang lu na koih sawm in hi lo U Thang, a hih ci ding hi zaw hi, na khe ding hi zaw, lu ding hi lo, na khe ding hi na na ci in maw. In ah zaknop sa ing, pawlpi sungah i dam loh hun in ah i nute in hong khoi in i zite in ah hong kem siam mahmah in tha hong pia in ah ZLC sungah, ZLCC pawlpi sungah i nute, innkuan sungah nute thusiam thei, melhoih thei, lasiam thei, lungsim hoih thei, piakkhiat hat thei lai mate, lungdam mahmah hi hang. Tua hi in innkuan nipi kha khat bup zang toto ding hang a, hih sungah innkuan tawh a omte nakpi takin a hanciam in ah i biakinn pai in ah phatna la hong kiseh ta kei leh zong sa ni, ko innkuan zong khat sa nuam ung, teci pang nuam ung cih sawm ni. Tua ciangin ah single a omte zong mate, tu laitakin ah innkuan tawh om kha nai lo, inn zi le ta a samte, a lamen laitakte ahi zongin ah, tua ciangin ah single a omte ahi zongin tuni in ah i innkuanpih, a nai a gamlamte a dingin phawk ni, nidang i phawkte sangin ah a tamzaw hopih theih sawm ni, thu ngetsak ni, a beisa hun a Topan hun pha hong piak, kikholhna hong piakte, sum le pai tawh a gal pan a innkuan a dingah i pankhaknate lungdam in angtang in ah Topa min phat ni. Single a omte zong tuni in ah na innkuanpih uh pen Topa mite hite khempeuh in na innkuanpih uh hi, ZLCC sungate khempeuh pen na innkuanpih uh hi ci-in ah, tuni in ah innkuan tawh omte bek hi lo in single te zong thanem kei ni. I vekpi in ah innkuan khat hi hang. November kha sung khempeuh innkuan i bulphuh kha sungah tua lungsim tawh lungdam takin ah innkuan bulphuh pawlpi innkuan bangkua mimal kimte hi nei ci-in ah kizawn nuam hang ei maw. Ittak lopi nong it a, ngaihtak lopi nong ngai maw? Ko innkuan in bang hi lel ka hi uh hiam? Kiphatsakna ding om lo, kiletsakna ding om lo, Jesu ka Gumpa le Topa hi. Mong nei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote a ding nisim in kicing hi. A tawntung hong phat den ni, a tawntung hong bia den ni, ka husan lai in na min kong pahtawi ding. Na samna ka thuak a, gimin kawlin ka om ciang, nong it dingin kei in bang hi lel ka hiam? Lungkhamna meipi bang zing, dahna teng hong vum lel ciang, Jesu ka Gumpa le Topa hi. Mong nei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote a ding nisim in kicing hi. A tawntung hong phat den ni, a tawntung hong bia den ni, ka husan lai teng a min kong pahtawi ding. Leitung mite a ding vantung hong nong nusia maw, mihingte in bang hi lel ka hi uh hiam? Itna man tak tawh hong it, ngaihna man tak tawh hong ngai, Jesu ka Gumpa le Topa hi. Mong nei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote a ding nisim in kicing hi. A tawntung hong phat den ni, a tawntung hong bia den ni, ka husan lai teng na min kong pahtawi ding. tawntung hong bia den ni. Ka husan lai teng na min kong pahtawi hi. Ka husan lai teng na min kong pahtawi hi. A huam thungetna nei suak ni maw? I vekpi in thungen khawm ni. Topa Pasian, leitungah dahna, launa, linna tampi takte kawmkal sung panin, tuni-in Topa November kha nipi kal nihna, cidamtakin biakinn siangtho hong zuansak kik na hih man lungdamin na min kong phat uh hi. Hih biakinn siangtho hong zuan Topa na tanu na tapa, a golpen pan a neupen dongah Topa nangman na Kha Siangtho in hong tuam inla, nangma kiang pan hong pai lungnop suahtaknate tawh na biakinn kongmai panin hong dawntuah ngiat inla, hih biakinn ah Topa ka tut sungun a lamdang nangma hopihna le itnate a mu dingin thupha hong piaksak ngiat ta in. Jesu min tawh mikim thupha ka kipia uh hi. Topa Pasian, lungdam mahmah ung. Na tate Topa Pasian, tuipi gal khatah Topa kote hong tonpih in, US gam a uthuai penpen, a nop penpen na munah Topa Pasian, tua bek hi loin Topa, Atlanta khua sungah Topa, nangmah in thupha hong pia in Topa, Zomi Laizom Christian Church pawlpi sungah Topa nangmah in na tate Topa aw, pawlpi hih bangzah Topa, inn tampi tak nong piak in Topa aw, biakbuk hoihhoihte nong piaknate hangin nangma tungah lungdam thu kong ko uh hi. Tuate hangin nangma min thang henla, nangma hoihna mi khempeuh in mu ngiat ta hen. Jesu min tawh thu kong ngen ngiat uh hi. Topa Pasian, nangmah in tuni in Topa aw, innkuan nipi cin Topa nangmah pahtawi in, Topa Pasian, nangma kiangah Topa, nangma hoihna, nangma hehpihna Topa, nangma biakinn siangtho ah ka zat laitak un, kote sungah Topa innkuan kimah nangma Kha Siangtho in hong vak inla, khat le khat a ki-it lo, a kilem lo innkuan ka om khak vua leh tuate sungah nangma Kha Siangtho in kilemna Pasian na hihnate hong tungsak inla, nu le ta kikala a ki-it lo a om khak a le ki-itna thupha hong tungsak ta in. Topa Pasian, pa le tate kikala a ki-it lo kha om a le Topa tuni in nangma min hangin Topa ki-itna a om theih nading thupha hong pia ta in. Tate le tate kikala buaina a om khak a le tuni in nangman hong veh inla Topa ka innkuan vuah ka kitangsap uh itna kicingte hong puak ngiat ta in cin thu kong ngen uh hi. Topa Pasian, tua bek tham loin Topa Pasian, cina ka om uh tak ciangin Topa kote hong mawk koih loin, ka nat laitak un hong veh in Topa damna hong pia kik Topa nangmah na hihna tuni in a thakin kong pulak uh hi. Cina ka om vua le Topa Pasian nangmah in damsak inla, khana ka om vua le Topa ka kha thate uh a dim theih nadingin nangmah in Topa Pasian nangmah hoihnate kote i lungsim sungah, kote i mit ah, kote i ngaihsutna ah Topa a kicing nangmah hotkhiatna, nangmah kiang pana damna teng pia ngiat in cin thu kong ngen uh hi. Topa Pasian, kha lamah a bahte adingin Topa, kha Topa Pasian a hat kik theih nadingun nangmah in na hong sem inla, Pa aw, pawlpi sung mahmah Topa nangmah kiang pan hong pai ahi Topa Pasian lungnopna, thahatna, nangmah kiang pan hong pai ahi Topa cih theih nopsakna thuphate a luang ngiat dingin hih lai mun panin thupha pia in thu ka kingetsak uh hi. Topa lungdam mahmah ung ei, hih pawlpi sungah Topa nangmah in department tuamtuamte hong pia in Topa upa kuate nong piaknate hangin lungdam in na min kong phat uh hi. Upate innkuan khempeuh tungah thupha om ngiat ta hen. Numei makai kua nong pia hi, tuate hangin lungdam thu kong ko hi. A innkuan a bangkua sung vua nopsakna cih theihna thupha om ngiat ta hen. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Khangno Topa makai kua nong pia hi, tuate hangin zong ka lung uh dam hi. Khangnote tungah thupha om ngiat henla nangmah hoihna Topa Pasian musak ngiat ta in, Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Sunday school sia siamahte nong pia hi, tua hangin lungdam thu kong ko hi. Pa aw, amaute tungah nangma hoihna, nangma hehpihnate kicingsak inla, nangma thute gen tak uh ciangin Topa, a neu pen pan a gul pen dongah Topa Pasian, nangmah hong muh theih nadingun Topa, a muk a kamte nong zatsak Topa, sia siamahte hong suaksak in, Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Naupang khempeuh Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Pilsin a om laitakun Topa aw, sangah pai thei pawlkhat zong om a, sangah pai loin Topa Pasian, inn panin, online panin Topa, sangkah tampi tak ka naupangte uh om hi. Pa aw, tuate tungah Topa, nangma hoihna a kibangin tungsak inla, nangma kepcinnate Topa hong tungsak inla, Pa aw, pilna siamna a neipa, nangmah hong zahtakte tungah Topa, nangmah in pilna siamnate ka pia ding ci-in Topa, nong kamciam om mah bangin, ka tanu ka tapate un pilin siamin a om theih nadingin, lai sangkah khempeuh tungah Topa, pilna siamna a kicing hong piaksak ta in. Mite maipha hong pia theipa Topa, nangmah na hi hi. Ka tate uh Topa, ka tanu ka tapate uh pilsin a om laitakin Topa, a sia siamahte i maipha ngah dingin thupha hong piaksak ta in, Jesu min tawh thupha pian thu ka ngetsak uh hi. Topa aw, tua bek tham loin Topa Pasian, nasep nei Topa pawlpite tungah Topa, lungdamin na min kong phat uh hi. Nasep nei nai lo ahi zongin, nasep khek nuam ahi zongin, a om a leh Topa, hoih penpen lampite nangman hong khah a, nasep nei lote nasep nei-in, nasep neite a hoih zaw-ah nong kalsuanpih dingin zong thu kong ngen uh hi. Tua bek tham loin Topa Pasian, hih pawlpi sungah nangmah Kha Siangtho tawh Topa Pasian, a kilam a Topa, a kikalsuan pawlpi ahih mah bangin, Topa aw, Khristiante i nuntak zia a siam thei dingin mikim tungah nangmah hoihna hong tungsak ta in. Ka ki-itnate uh Topa, kam bek tawh ki-it hi loin, Topa Pasian, lungsim takpi tawh ki-it in, nangmah adingin mah a pangkhawm theihna tate hong suaksak ngiat ta in. Topa Pasian, thusia lasiate kin loin, tuate mudah in, nangma thuhoih, nangma lampi hoihte ah Topa, lampi mante ah a tawn ngiat na pawlpi mite hong suaksak ngiat ta in. Piakkhiat hun tak ciangin Topa, piakhia ziahziah zo a, tua ka piakkhiatnate uh zong Topa, nangma deih banga kizek piakkhiatnate suak a, Pa aw, nangmah in kote kiang nong kalh thu in, mizawng midaipamte, mi hehpihhuaite panpih a, thongkiate a kipan Topa, mi lainathuaite a en dingin Topa, kote tungah nong kalh thu a omte phawk gige in, ka pawlpi un Topa Pasian, mizawng, mi hehpihhuai, daipam, meigong tagahte le thongkiate tungah na hoihna lianpi tampi tak ka sepzawh nadingun thupha hong pia lai ta in. Lungdam ung Topa Pasian aw, hih pawlpi sungah Topa, talent tuamtuam nong piaknate hangin lungdamin na min kong phat uh hi. Ka talent-te uh Topa Pasian, nangmah adingin zang takpi in, hihte hangin Topa, nangmah gam ading, ka pawlpi uh ading, na Khazih adingin Topa, ka talent-te uh pungsak in Topa, nangmah gam le nangmah min a thangsak ziahziah na tate hong suaksak ngiat ta in. Topa aw, music siamte Topa nong pia hi, la siamte nong pia hi, tuate hangin lungdam ung. Tuate in Topa, hih pawlpi hoih nading le nangmah gamzai nadingin hong zatsak ngiat ta in. Topa Pasian, Khristian nuntakna ah hong nawngkaisak thei ahi kiphatsaknate, gitlohnate, zuaukhemnate, kideidannate, tuate tawh Topa Pasian, kote kisukha loin, nangmah deihna lampi ahi ki-itna mante, kideihsakna mante tawh lampi tawn a, nangmah adingin Topa, mah a pangkhawm thei, nangmah gamzai nadingin na a semkhawm thei na pawlpi mite hong suaksak in. Tuni-in zong Topa aw, Khristian innkuan tawh kisai-in Topa Pasian, siaginpi in thu le late hong gen ding hi. Na tapa muk le kamte hong zatsak inla, a awte Topa, nangman thupha hong piaksak ta in. A kammalte thupha hong piaksak in. A za a ngaite sungah Topa, ka thugente uh Topa, a za a ngai mi khempeuh adingin nuntakna hong suaksak inla, hong nawngkaisak thei Satan kha gilo nasep theihna, mihing huaihamna lungsimte le mihing hoih lo nasep theihnate in ah hong sukha het loin, nangmah Kha Siangtho in nong ompih ding deihin, ka Honpa Jesu Khazih min suang hih thu khempeuh kong ngen hi, Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Innkuan nipi tu ciang gualzawhpih Topa in minthanna ngah ta hen. Pasian in ah i pawlpi thupha hong pia in, leihoih munah biakinn hong leisak in, kalsimin baby shower. Amen. Hihte pen punna cinna hi. Amen. Khaici kitute leihoih lohna a po lo hi ei guai. Leihoihna bek a po hi ei. Laizom bel ahih leh a ci hoih ngiat hi ei. Amen. Topa in thupha hong pia ciat ta hen. Nidang ciangin i suan i khakte Topa in thupha hong pia ding a, hong pungsak ding a, tuni-a nipi innkuan i zat theih mah bangin Topa in mimal kim maikum ah zong zangsak ta hen. Hong pungsak ta hen. Mimal kim pelem het loin ah maikum ah zong Topa in hih ci bangin hong zang semsemsak ta hen. Nakpi takin i lungdam a, khat le khat maikum a dingin punna mimal kim, punna pawlpi, punna innkuante hong suaksak ngiat ta hen. I lungdam mahmah hi. Pung semsem ding, hau semsem, nuamsa semsem ding mate. Lametna tawh i lungsimah i la ding a, tu laitakah i neihte i ngaihsun ding a, maikum ah Topa in kei hong koici lam thak ahi hiam? I theih dingin kisam hi. Tua hi ciangah kei bang Pasian hehpihna tawh a kum a, a kum kik ciang ka puante silh zo lo ek ek e maw. Upa a masa a kipan ka puante pen ama thu a na neuneu in kisilh zo lo e. A iang ka theih loh hang kei le kei Pasian khan nang pia mate. Tua pen ahih leh ei a i lungsim sung tawntung in ah i up ngam, i up ngamna zah, i muan ngamna zah ei a ahih manin ah maikum ah Topa in hih sang hau zaw, dam zaw, nei zaw, lam zo zaw, ci thei zaw, piakhia zo zaw dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Piakkhiatna hong apsak ahi Sia Mung Lian, a piakhia sawm a khat cit piakna, mission, an pham, an palna khempeuh ah a piakhiate Topa in a malmalin thupha hong piaksak ngiat ta hen. La hong saksak ahi siate innkuan, nak siam lua kisa hi mahmah lo. Graham te innkuan in a siongpi lian na ngai ve. Na sia lua, cheu cheu geuh. Topa in mailamah i siate cidam khansauna hong piaksak in a thupha hong piaksak semsem ta hen. Tuna, Sia Tua Mungte tawh music a vei vik, a tak vik. Music band khat te hi. Ei a dingin a iangtanpih mahmah i pu Pa Thawng No. Lasa siam mahmah Nu Cing Nute amau in ah tun zaisak ding hang a. Tua khit tak ciangin ah Sia Ginpi in ah, a man tak ciang Sia Ginpi in ah ama deihtan hun hong la in ah tua a man tak ciangin ah siapa thupha piakna tawh i hun a khak hi ding hang a, hong pai mimal kim a kuamah khempeuh Topa in i tan ciat a ding thupha hong pia ciat ta hen la. I sep i bawlna, i genkhialh a mai le ngaidam bawm ah ci-in ah ken tua teng tawh thu khawm ning. Nakpi takin lungdam. Pa Thawng Note innkuan zahtakna lianpi tawh khutbetna tawh muak ni. I vek a i theihsa ahih manin i vekin sa ngeingai leng hoih cih a kizawn hi hang e. Jesu ka neih manin bang dang thupi om ta lo. O Jesu nei kei ahi a hun hi. Siamna sanna haunate bangmah nei lo ka hi zong, O Jesu nei kei a ding a hun hi. O Jesu nei kei a ding bangteng sangin na manpha. O Jesu nei ka hau pen ahi. Hiai khuavel in mi ei bang lel in hong sim ta leh zong, O Jesu nei kei a ding a hun hi. Taksa phungte hun tunga lametna a bei zongin, O Jesu nei kei a ding a Topa Jesu nei kei a ding a hong hi. Topa Jesu nei kei a ding teng sangin a manpha. Topa Jesu nei ka hana pen ahi. Hiai khovel in mi ai bang lel in hong sim ta leh zong, Topa Jesu nei kei a ding a hong hi. Zaita hatna hong bei in, phat lai ni hong vul zongin, Topa Jesu nei kei a ding a hong hi. Tuk le vul a hong tung a, tungsun ni a kai zong, Topa Jesu nei kei a ding a hong hi. Topa Jesu nei kei a ding teng sangin manpha. Topa Jesu nei ka hana pen ahi. Hiai khovel in mi ai bang lel in hong sim ta leh zong, Topa Jesu nei kei a ding a hong hi. Topa Jesu nei kei a ding bang teng sangin a manpha. Topa Jesu nei ka hana pen ahi. Hiai khovel in mi ai bang lel in hong sim ta leh zong, Topa Jesu nei kei a ding a hong hi. Topa Jesu. Topa'n thupha hong pia ciat ta hen. La ngaih nono zong za hang, lungdam hang. Ko zong la khawng sa thak deuh ciang ngaih mahmah dih ven. Tua sang ci-in ah, Pasian kammal khat gen zawh het um khang ci hi deuh ve. Ahi hong ciang siamsa mahmah ing. Ahi zongin ah bangmah kingking het lo maw, sermon ding cia. A kipat hun, pai hun dektak ciang mawtaw tung tung ka cih dek lo ciang Pa Thawng hopih na hun hong zang in hong ci mawk in a, a lak a lak kilungdam ta. Oh, bong, bong, a bang, bang gen ding a ci-in ah hong pai in ci ci. Tua in ah, ahi hang a, hih bang a ka et ciangin ah pen, innkuan, innkuan a kihel ding deihna hi ve maw. Tua ahih manin ah, hun hong ngahsak teitei uh pen, thupi sa mahmah, lungdam mahmah ing. Na, Lai Siangtho zong, hih sung mah zong sim pah ni maw zong. Jakob sung mah a sim pah ni na. James, kei a laibu ah pen James kici maw. James a lian 1, a neu khempeuh 26 pan hong sim ning ei. Mi khempeuh in Khristian ka hi hi ci napi-in kampau a kizop kei leh amah mah a kikhem tawm hi lel a, ama biakna le ama biakna neih a mawkna hi hi. Pa Pasian in siangtho biakna cihtakin a ngaihsut, cihtak a ngaihsut thu in Tagahte le meigong numeite haksatna uh ah hoihtakin kemin, leitung siatnate tawh kisawh kha loin siangtho takin omna ahi hi. Amen. I Lai Siangtho simna tungin Topa in thupha pia ta hen. Tampi zong gen ding, a dang nop zawzaw, thu zong za khin hang, la zong sa khin hang in ah, kei zong tawm khat, tawm mahmah gen ning in ah. Eite pen leitung i nuntak sungin ah, ei deih bang kinungta hi lo in ah, Pasian hong siam bangmah kinungta hi in ah, a nuamsa om a, a nuamsa lo zong om a, tagah om a, tagah lo zong om a, tagah kem zong om a. Hih thu ka ngaihsut ciangin ah kei zong pen, Pasian in a bang lam bang koih hiam cih leh, tagah kem pawlin ka om a, ka tute, ka sanggamte, keima kep vive, vive khol kei in ah, meigong in ah, a nung kik in ah maw, a meigong in ah maw, hong om deuh na in ah, kei sap, kei sawm hi lo in ah, kei kiang hong tung kik kik in ah, pasal nei sa hong tung kik te pen, amau la nuamsa lo, ei zong i cih nei dang thei lo. Tua in ah, ahi zongin ah, ei vaihawm theih hi lo a, a piang thu a piang ahih manin ah, hih thu kei ngei a nang kisawl ciangin ah, kei innkuan sung thu hi lian ve e, tampi zon kul kei si e maw, ci-in ah ka phawk a. Lam khat pan ah Lai Siangtho sung tawh kibang tektek a, haksatna a tuak kei, ka naute le ka tute, ka tate sung kihel sese maw, ka cih ciang zong pen kamphat lam hi khol lo in ah, aw, a bang ci ahi a, Pasian deihna zong cih khat, a Pasian a mawhsiat ding ci leng na hi lo zel in ah, om ngeungeu maw. Hih tagahte pen, meigongte pen, tagahte pen dahpih uh a dahhuai mahmah hi. In ah, tagahte cihmawh mahmah hi dih ven, khangluite bangin ah, la na phuak a, mada la sak pah ni in ah, ka pute lak ka om leh nuam nguainguai e. Keimah nguak a ka om leh khim ding ve. Khim ding ci lian a mah bek om ciang mah tawh. Khim a zin leh khim hua tang zing e naw. Sangga kei kung tung liang a khim ding aw. A khim zing e, leitung bup zing ve hen aw. Tangthuam bangin ah, a kei tung a zing deuh sen ah, midangte khim zing het lo. A nuntakna haksa sa lua, khim zing zing lo in ah, a nuntakna haksa sa lua hi. Tua ahih manin ah, khim a zin, ka pute kiang ka pai ciang bel nuam in ah, kei bek kam ciang bel khim zing hi mawk. Kei zong, ka naute, ka sanggamte, ka sanggamte, ka tute, inn hong omte bel nuamsa mah dei ve maw. Nute pate tawh sanggamte tawh omkhawm. Hi na hang a, a leitung ngeina cia, pasal nei va paisuah buang pen kikik ciangin ah, mah na sa mahmah in ah, amau zong a lungsim zong ah, hih bang la khawng sasa ding ka cih ciangin ah, tagahte meigongte pen hehpihhuai mahmah hi. La na phuak ngaungau hi. Tua ahih manin ah, tuni a gente ah, i gen bek hi lo in, laisak bek hi lo in, i lungdamnate ah, meigong tagahte i muh leh phawk pha deuh ni. Innkuan, pawlpi innkuan thu ni, pawlpi thu, innkuan thu hi in ah, innkuan thu sungah a lemtang khol lo ki-om ding mah tawh. I lawmte nuam kisa mahmah innkuan sung. Nuam kisa mahmah, ci tate nuam kisa mahmah. Ahi hang, ka cih mah bangah, a nu kikik aw, a bangbang aw, innkuanpihte kim nawn lo aw, om siausiau lo. I om neunau ciangin ah pen, lemkhin lo dahhuai mahmah ahih manin ah, ei bek i nuamsak bek tawh, ni tum lo a, kibia pa zong et a, phawk ding kisam hi ding hi cih zong Lai Siangtho ah gen ang. Bang hiam cih hih laitak kipat cih na mah zong bang hiam cih, sanggam tawh minthanna, in cia simna mah tawh. Note in hoihtakin ding uh, lo, kisial kha ngei. Sanggamte aw, minthanna, aw, sorry. Mi khat pen Khristian ka hi ci napi in kampau kidop zawh, a kidop zawh kei leh amah mah kikhem tuak mi a, ama biakpiakna zong a mawkna hi. Tua zong pen a patna na ci lai maw, ka lam khat sungah. Tua hi na, Tapidaw hih ciangin ah i kampau zong i kidop ding a, i kampau kidop ding a, kihna i neih ding a, i kim i pam a omte a nuntak dan uh phawk a, i om khinkhian ding Pasian in a deih lai hi maw, zong gamtat pha zong deih hi maw. Tua hi manin ah, Lai Siangtho sungah zong pen, nukike tangahte zong om kawmkawm hi, tuate zong ci lehang, hih ci tuamtuam thei lo in ah, Pasian in a nuntakna mah vaihawmsak veve in, ahi zongin ah, a kem a huai pen khat om veve maw. Meigongte in ah, tagahte in ah, a tunna khat veve na kem na huai in ah, koima peuhmah zong leitung ah, tagahte a kem, meigongte a kem, pitek putekte a kem, tua bangin ah na om hi. Tua hi manin ah tuate zong pen Lai Siangtho bang a gamtate ci ni maw, tua hih laitak ah hoih taka Pasian in ah dik a sak pen in ah, biakpiakna dik a sak pen in ah, bangmah thusia la siam lo kip taka, hoih taka, tua bangte pawl a kepna hoihtakin numei a haksatna uh ah hoihtakin kemin leitung siatnate tawh kisawh kha loin siangtho taka kepna hi, siangtho tak omna hi, siangtho tak kem thei hi maw tua. Tua pen tua deng nasia mahmah hi maw. Ahi manin ah, eite zong hih tungah zong a kemkem zong om kha ding hi hang maw, a en en zong om kha ding hi hang maw. Mailam ah a tuak kha lai zong om kha ding hi hang. Ahi manin ah, tuni a, nuamtaka, innkuan i bawl theih mah bangin ah, innkuan kim ah, hih bangah a tuak khialte om lo ah, a tuak pha vive i hih nang Pasian in ah, thupha hong piak ding, thunget bulpi ding hi. Hih laphuakte dong pen a pute kiangah omte nuamsa ahih manin ah, amah a inn ah om thei lo, bang hang, a inn uh nu a pa tawh omkhawm lo hi lo diam maw tawh. Tampi huam hi, tua ahih manin ah tua bang a om ciangah pen a nuamsa zo tuan lo ding leitung nuntakna zong. Tuate bang a pen bangin ah, eite hih bang a i om theih manin ah Pasian min phat semsem hang, i Pasian minthang semsem ta hen. Innkuan sungah hih bangah laphuak ding zong, Pasian pia kei hen la, a nuamtaka, innkuan kim a, hihte la ka din thei uh, hih bangah ka om thei uh, nuam sia maw a ci thei tawntung dingin ah Topa in ah hong siam ta hen. Ken tua teng mah, tua teng bek mah, hong gen pak ning ei, Topa in thupha hong pia ta hen aw. Tuate a kisai lo khat ci ni maw, a kisai mah hi veve in ah, kong gen nop khat ah, ka pulak masak ding hi napi in ko, inn a kituah in ah, Walu Branch ah, ka khawm bawite inn nuai ah maw. Tua thei mah nute. Tua hi na tua ni na zong pen ko pawlpi siate upate dang tung zong ngen man kha lo na pawlpi mawtaw sia Lian Pu tawh na kisenpi ziau ung ina. Na zang sim ziau ung. Nuam mahmah ung maw. Tua zong hong nung gen ing ei. Lungdam ei. Topa'n thupha pia ta hen. Lungdam hang ei, tuni i hun zatna khempeuh a pat panin ah a lai-ah a tawpna dongah lungkimhuai tak, lungdam maitai taka hong gualzawhpih Topa min i phat hi. Tuni-a biakinn hong zuan mimal kim a numei pasal a neu lian, a neu pen pan lian pen dong tungah Topa hoihna thupha hong tung ta hen. Topa in ah biakinn pan i ciah ciangin ah a hoihna thuphate tawh inn lam a zuan tanu tapate hong suaksak kim ciat ta hen. A pat pana hong kihel, pulpit hong luah, praise team te, musician te, chairman hong sem upa Khupi a kipan i vekpi tungah lungdam hi. Maikal ciangin ah tua bangin ah nuamtakin ah kihel sawm ni, thu le la tawh tu kha sung khempeuh innkuan bulphuh ni cih mah bangin, dena gensa bangin ah, innkuan sungah, u sung nau sungah sermon i zak bangin ah meigong tagahte phawk ni, tua mah bangin ah i pawlpi sungah single te ahi zong, single te mah zong, pawlpi bup a dingin ah mi tampite a dingin Pasian in nu in ah hong zat, pa in ah hong zat, u pen ah hong zatte hi uh teh, family te omte ahi zongin, single a omte ahi zongin ah, Topa hong itna sungah innkuan khat i hihna phawkin, tua bangin ah tu kha sung khempeuh hun nuamtak zang ni ci-in ah kivaikhak nuam hang. Topa thupha sang dingin i vekin ding ni maw? Hong it Topa Pasian, biakpiakna khempeuh lungkimhuai takin hong gualzawhpih man lungdam thu kong ko uh hi. A diakin ah November kha sung tawntung innkuan bulphuh kha ci-in ah, Topa, tua lam nga in ah thu le late gen sawm ung a, hun zatna tuni hong gualzawhpih Topa na hehpihna hong phat ung. Maban om khempeuh ah zong nangma mite hong hopih inla, na innkuan, nangma Khristian innkuan, nangma tate, nangman innkuan hong lam innkuan a bawl Topa nangmah na hihna hong kilangsak inla, innkuan sungah a kisamte khempeuh nangma tate neih ding hoihna, etlawmna, gamtat zia, thu ngaihsut zia, ka omdan khempeuh uh a etlawm a deihhuai hong suah theih nadingin Topa na hoihna a tangkha na mimal kimte hong suaksak ta in. Tuni, pawlpi mi hong kikhawm theite ahi zongin, hong kikhawm thei lote zong thupha hong piaksak in. Topa, hih Atlanta khuapi sung ahi zong, Macon ahi zongin, Birmingham ahi zongin, Memphis lam ahi zongin, a gamlamte zong thupha hong na piaksak in. A zin a vak kuamah peuh tungah, a diakin missionary kuan sasan a kipanin, a zin a vak ka om khak uh leh nasepna hanga a nai gamla a omte tungah zong na thupha hong kicingsak ta in. Ka omna ciatciat pan un ah nangma tungah lungdam kohna, phatna late a sa na mite hong hi theisak inla, nisim nuntakna ah ka tuah khak uh, ka phawk khak uh ahi zongin ah, ka phut khakte uh ahi zongin, kim le paam pana thuging laging a tuamtuamte, kumpi kitel vai, gam tuam, inn lamah kizo gam, Kawlgam kitelnate zong, US kitelna hangin ah, kim le paam thupiang tuamtuamte hangin ah, lungneu lo a, nangmah mah mitsuan a, innkuan sungah nangmah ngitna mah bulphuh a, innkuan hoih, innkuan nuamte suakin, na vangam malep innkuan nuntakna a neite, ka suahkim theih tek nadingun, a sisan manpha tongtana i mawhna khempeuh hong maisak i Topa Jesu Khrist hong hehpihna thupha, a tapa khat neihsun nangawn haza lo a hong pia i Pa Pasian hong itna le nisim i nuntakna lam hong lak den Kha Siangtho ompihna thuphate in tu le tawntungin note tungah hong omin hong kip den ta hen. Amen.